มาสู่วันที่2นะครับของ Generation Tour นะครับที่ Southern Hill Golf and Country Club แห่งนี้ครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายครับน้ำครับแพทครับทั้ง3ไฟล์ทั้ง3คลาสเนี่ยตีเรียกได้ว่าต่อสู้กับ3มันยากทั้งโลกแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่นมากๆเลยเริ่มที่ไฟล์ไหนก่อนดีไฟเด็กก่อนไหมไฟรุ่นอายุน้อยสุดเลยไฟ4ดีกว่าเพราะว่าก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันเพราะว่าวันนี้คือการแข่งขันรอบสุดท้ายของรุ่นอายุนี้แล้ว10-12 ปีนะคะจริงๆสกอร์ก็คู่ขี้สูสีกันมานะต้องบอกว่าวรรณกรแล้วก็ธกิจเนี่ยช่วงqualify Q School คราวที่แล้วคือแบบบี้กันมาเลยครั้งนี้สกอร์ก็ห่างกันสโตรกเดียวเองก็ต้องมาลุ้นกันว่าซีบอยจากใครจะได้แชมป์คิดว่าวันนี้เกมของซีบอยจะค่อนข้างแบบมันแน่นอนที่เหนื่อยกว่านักกีฬาน่าจะเป็นผู้ปกครองที่เดินตามแล้วก็เชียร์ลูกๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีซีหญิงด้วยซีหญิงก็แน่นอนว่าผู้นำคือสุริศปริยานะคะอาจจะนำห่างสักประมาณ4สโตรกแต่แพทก็คิดว่าด้วยสภาพสนามแบบนี้สกอร์มีโอกาสที่จะสวิงแล้วก็ไล่กันมาทันแน่นอนเพราะวันนี้เป็นวันจบของคลาสซีด้วยครับน้ำครับเมื่อวานอยู่เห็นการเล่นทั้งหมดที่แพทพูดมาแล้วเป็นยังไงบ้างทั้งหมดเลย Well, absolutely, Pat. You're absolutely right. For the C girls and C boys, it is their final day. So if you are gonna get it, you have to absolutely get it now. But for our Class A and B, it's still a moving day. And as you see, the scoreboards are very stacked up. And just like Pat mentioned, all the names that she highlighted, like Takrit, Wanagon, those are the names that we're going to continue to hear because those two likes to compete very much. But one of the couple of names that I also want to highlight is Arissa for the B girls division. She's leading. And then obviously for the A boys is Witaya, which is one of the only rounds in the red number yesterday on this very difficult track. So he had a bogey-free round all the way up to about number 14, and then obviously a couple of hiccups, but continued to have a fantastic round. So we're gonna have to really take a close look on Class A and Class B girls on what they're gonna do today, because it is moving day. You guys keep your eyes on them. ใช่ครับเพราะคือนั่นคือ Open Class นะอย่าลืมนะว่า Winner เนี่ยเขาได้500 point ค่อนข้างฉีกพอสมควรในการที่ทำคะแนนอันดับไปเพื่อ get seat ต่างๆที่เราจะมีในอนาคตด้วย Yes, and remember those 500 points are going to put you in some professional events, including the Women's Scottish Open, right? Obviously the Thailand mix, and you guys are going to see these talented players fight for those points today. อย่างที่บอกแพทเราผ่านเวทีตรงนี้มาค่อนข้างเยอะเราได้ไปเจอได้ประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันหรือว่าเห็นพวกเขาแข่งขันในเวทีต่างๆโดยเฉพาะ RPG อย่างที่น้ำบอกเรื่องของScottish Open มุมมองของเราที่เห็นภาพตรงนั้นและเห็นเด็กของเราที่มาจากทัวร์นาเมนต์นี้ได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะแพทมองว่าไงบ้างมันคือความภูมิใจนะอย่างแรกเลยคือแน่นอนว่าจากทัวร์นาเมนต์เองแล้วก็ชาวไทยทุกคนแล้วในฐานะที่เราเองเปรียบเสมือนรุ่นพี่ในวงการกอล์ฟเราได้เห็นนักกีฬาได้พัฒนาฝีมือมีโอกาสฝึกฝนในรายการดีๆแบบนี้แล้วได้เติบโตอย่างเช่นโปรพาวชเนตตีวันละแสนอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าวงการกอล์ฟมันได้ถูกพัฒนาจริงๆแล้วก็ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านักกีฬาในประเทศไทยเราจูเนียร์เยาวชนเนี่ยฝีมือดีเยอะมากเพียงแต่ว่ารูทในการที่เขาจะไปบางคนเลือกเดินแบบอ้อมโลกไปก่อนเลยบางคนช็อตคัทแต่คือมันน้อยคนมากๆที่จะรู้ว่าช็อตคัทเหล่านั้นมันคืออะไรบ้างการมาทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้จูเนียร์เชั่นทัวร์ก็เหมือนช็อตคัทอย่างหนึ่งเลยอย่างที่บอกว่ามันพุ่งตรงไปสู่ในเรื่องของการแข่งอาชีพถูกต้องแล้วเกิดคุณไปชนะในเอเชียนบิ๊กขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาชีวิตโอ้โหพลิกเลยนะแล้วยาวเลยนะ Absolutely, you're absolutely right. There's just so many venues on the path. Every junior takes so many different paths, and obviously we're just offering one of the paths to get there. And some of the experiences for these juniors are how do you say untappable unless you come and compete, and then obviously get the opportunities to compete as well in some of the higher levels. So I think it's fantastic. And just looking at by the juniors' faces this morning warming up, they want those 500 points. แน่นอนที่สุดครับวันนี้ Moving Day อย่าลืมนะครับสำหรับ Open Class นะครับพรุ่งนี้มีอีก1วันแต่ว่าที่น่าจับตาที่สุดก็คือวันนี้เป็นวัน Final Day แล้วของคลาส C Boy และ Girl เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันครับค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีมมิ่งรายการแข่งขัน Junior Asian Tour 2023 นะคะรายการแรกของปีและแน่นอนว่าเราก็อยู่กันที่สนามกอล์ฟ Southern Hills ที่หัดใหญ่นะคะจังหวัดสงขลาแพทสุขินทร์แสนสะดีนะคะจะเป็นผู้บรรยายนะคะจนจบการแข่งขันในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็ที่อยู่ข้างๆแพทอีกท่านหนึ่งก็คือน้ำซับพดุงศรีเศรษฐ์นะคะซึ่งวันนี้ในช่วงเช้าก็จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะเช่นเดียวกันกับเมื่อวานเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะลงไปรับชมการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันในวันที่2นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันในรุ่น C Boys แล้วก็ C Girls นะคะ Okay, welcome you back here again, Thumbs up, for our second day. Yes, good morning, Pat. Thank you so much for having me back. My name's Namsa Padung Siraseth, and we're going to go ahead and take a quick look at our leaderboard here this morning. This is the open boys class divisions. We include those at ages 13 to 18. Yeah, so basically every boys age division is added up into our open in A and B into divisions. our open section, meaning that all the boys could still play from their rightful tees, from their correct distances, but they could still compete. The younger boys, they can still compete with the older boys, and the older boys can also still compete with the younger boys. Exactly. Here today for the total score, of Exactly. course. That's right. That's matter with the WAGR Yes, ranking, yes. World Golf Amateur ranking. Yes, and of course, let's look right at the top of our leaderboard. Wittaya obviously shot 1 under yesterday, and it seems like he moved down to 2 under already. He's on a hurry. And then here's our open girls age division, 13 to 18 age division as well. And as you see, Arissa bin Tachit is still on top. And of course, you've got some big names like Pirapa, Nikamon, Luis, and Champu Nuch is obviously trailing behind. Here we are, jump into the 10th hole with our A girls divisions. This group we have Pai Phon Prom On, Piyapon Intase, Vichiri Thirasirisit. And of course, our leader of the A divisions is also in this group. Walking on the right hand side, nearly in the red penalty area, doesn't look good for her. Yes, let's take a close look at this approach shot here by this young lady. Vichiri on her second shot here. And that's a safe spot to put it there, Pat. To keep it on the right-hand side of the green is really kind of the preferred miss here, isn't it, Pat? It's all about the game plan here at Southern Hills. Yes. Pryphone now with her approach shot here on number 10. She's actually the leader of the A divisions. Just like you mentioned. Yes. That's the safe spot. Yes. The green, the pin is tucked back a little bit today, so it's gonna be interesting to see who really kind of go for that flag stick. And of course, the third competitor in this group found herself a little bit of trouble on the right-hand side. And as you just saw, she punched out. No choice. Yep, looking to save par from the middle of the fairway there. I believe she probably has about like 80 yards in or so from there.
It's actually only 328 yards on the 10th hole. I would say it's a short par 4, but a pretty narrow hole to start with in the back nine. Saw the big trees on the right hand side. Yes. Beautiful layout. Let's take a look at this overview. Of course, the boys playing from 369 yards, girls playing from 328, and then obviously boys C class is 256 and girls C class is 235. Just like we mentioned, very tight, narrow fairways, water all the way up the left-hand side, out of bounds penalty all the way up the right-hand side, small little oval green, and of course the bunker very well protecting the front of that green. And obviously you could see the green is sloping from front to back, meaning it's very hard to hold that approach shot. You need to put yourself in the middle of the fairway on your first tee shot. That's gonna help the ball to have the spin. Yes, Pat, middle of the fairway are just kind of things we aren't used to for our game. Due to the course condition that is quite soft, because of the rain were pouring down right before the tournament starts, just a day or two. So the players are playing under the rules of preferred lines, which they can mark and clean the balls all over in the short grass area. Yeah, she missed. The first one is for us to see missed to the left of the green there. Obviously, just like I mentioned, the pin location is on the left-hand side today. Only 14 pace from the left edge, and obviously 5 pace from the front. And as we mentioned this morning, that today will be the last day for the C boys and C girls divisions. Yeah. We're gonna see who will be the winner Yes. of that age group. Yes, by the end of today's round, we will Wait hoist for the up- battle. Yes, Wait we for the will- war to start We in the will back have nine. our very first match champion for C Yay. boys and C girls. And Pat, let's highlight the C boys a little bit. Obviously, Tunakrit has always been kind of at the top with Wanagon. At the Q school, the two of those boys are obviously competing very much. And obviously yesterday, Wanagon was leading at 4 over par, and Tukrit is trailing only by 1 shot at 5 over par. Look at this chip. Beautiful touch from the right side of the green there by that young lady. Alright, we got a little crafty little chip here from the back of the green. Pat, what would you do here? Would you bump and run, or would you play one kind of in the air a little bit here? I elected a putter. You like Just the joking. You would elect the putter. No, I would just do a normal chip with the 56 loft degrees. You know, just kind of like easy chip over that little Sandy dew- spot. Yes. And it looks like she did exactly what you just said, Pat.
She must be listening in on our live commentation here this morning. Fantastic shot by the young lady. I mean, golf doesn't need to be, difficult. You have to choose anything that's easy for you. Yes. Easy for the game. Birdie attempt here. By our leader. ปลายฝน Ooh, and she just missed it on the high side there, Pat. Maybe just a bit too much pace from the front of that green. Must be looking to extend her lead early. Now if you take a look at the Open Girls divisions, the leader is actually in B Girls, Erisa Bintajit, at 1 over par. Oof. Losing a point here. That should be a bogey. She does have a beautiful stroke technique there, though. She did. Very straight back, straight through. Putter face nice and square. Let's see our leader now with her par save. Pry fun. Very good. Center cup, no problem there. Oh, I'm missing this putt. Finishing with a bogey here on the 10th. Not a good momentum in the back nine to start with. Well, you know what though, Pat? We are very blessed with a beautiful morning so far. The weather has been very cool, I would say, hasn't it been, Pat? For Hot Yai this time of the year. Obviously, there's been a little bit of a rain front coming in, and we certainly hope our players all have a chance to finish their round before the thunderstorms get in later this afternoon. Let's come back here with the A boys division on the first hole, which is their back nine already. Let's take a look some layout here now. Yes, this hole is not a long starting par 4, but obviously that water hazard runs all the way up the left-hand side. Most of the players will try to carry part of that bunker a little bit, as you saw on the left-hand side of the fairway, to kind of cut the corner a little bit. But the green is exceptionally small here on this green. It is only 22 in depth and only 21 in width. And obviously you could see our Class A boys are, as they're marching up the fairway, you'll see that they only have a wedge into this green. It's all about starting off with a birdie here on hole number 1. The total distance of A and B boys divisions are playing off at 6,710 yards. I would say not that far, because in the professional tournaments they played around 7,000. Yes.
But don't forget though, this course is playing in some wetter conditions, so they're not going to have much of a rollout. So maybe the distance on the scorecard doesn't exactly reflect on how far this golf course is being played today. In this group, we have Vitya Ngam Hom, Ing Tawan, and also Bruce Kwong. ใช่ถึง3 นาทีแล้ว Look at this. Yes, Wittiya is our leader Great right shot. there. That young man in the white that you just saw right there is our lone leader at 2 under par, Pat. And obviously you could see with his wedge game, why not, folks? Why not? You see him just pin seeking this morning. And here comes our young man from Singapore, Bruce Kwong. Lovely young man. I had a chance to speak to him yesterday post round and also this morning some as he was warming up. He is on the national team as well in Singapore. Out here to showcase his talent. Straight at the flag. Look, he's even picking up his own divot. Tiger Woods sized divots, right? Second shot here of Ing Tawan. Yes, our very own Ing Tawan here. Everybody's taking that Tiger Woods divot on this hole. Look at all the 3 balls here. They certainly make it look too easy, Pat. Hopefully there is no rain today. The weather doesn't look so well at the beginning of this morning. I mean, no sun, little bit of the clouds. Yes. Yeah, that's Not what I too was saying. We were pretty blessed this morning to not see rain come still through yet. Resting here. It is all around us though. It is all Hang on around us. there. Just another couple of hours to go. Yes, so for those of you at home that are watching on our live stream, please be sure to send us good vibes, pray for us. We certainly need Mother Nature to be on our side here this morning, folks. First to go with the birdie attempt here for Ing Tawan. Try to lower his score down, still sitting in the second place. That's I think most That players, how do you Three. say, misjudge how uphill that putt is on that number 1 green there, Pat. It's actually quite a bit of undulation here on that very first green, a small green with a lot of undulations, and it's all the way uphill from front to back. And of course, here now Bruce Kwong eyeing out his birdie attempt.
He just saw his playing competitor left it short. We'll see if he puts enough pace on this one. And Pat, I believe this one's breaking a little bit from right to left. Am I correct? I believe so. I mean, it should be. Ooh, and he did not leave it short, that's for sure. Did you okay. see the kind of pace that ball had on there? Wow, that ball jumped up and down. Okay, but a par, no problem there. It's Vitiya's chance now. And of course, in the open boys division, Vitiya is also the leader in the open boys class divisions. Yes, a very lone leader here. This birdie will extend his lead. Oh. And just missed it on the low side. But a par nonetheless. No harm, no foul there. I've heard you interview Into One yesterday. He flew from Chiang Mai, isn't it? Yes. That's very, very fun. I mean, Yes. if you drive, for those who don't know, if you drive from Chiang Mai to Songkhla, it would take like 20 hours. More, 20 plus. 20 hours, yeah. 20-hour road trip would be a very far road trip. Okay. And what a beautiful stroke that young man has also. Taps it on in. Par, no problem. Talking about travel is a part of athlete life. Yes. I wouldn't say golf life, but all athlete life. Yes. You have to go, they have to travel. You never stay at home. That's why off seasons, all the players are decided to stay home with the families, with their wife, kids. I mean, they barely have a chance to stay at home. Yes, I couldn't agree more. I mean, even with you, you're not a touring professional. You're teaching right now. Yes. Even with that, you have to travel around with the players, with the competitors. That doesn't look good for the group behind. It just looked like some players are looking for the golf balls in the red penalty area in the left hand side. Just start from the tee off there. Yes, as you could see from home or from your screen there, you could see the dogleg, this par 4 dogleg's a little right to left. And anybody that wants to be a little bit greedy, so to speak, wants to cut that corner a little bit to obviously get a little bit of a shorter shot approaching that green. But it is a risk-reward game, folks. If you cut it too much, you're going to find yourself in that red penalty area. Well, I would say if you want something, it's always got the price to pay. Yes. It always got the price to pay. Very well said, Pat. You just read my mind. And of course, for this tournament, we have to thank you for our sponsor here, Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, Big Grim Company, Trust Pharmacy, Bond Holding, Adidas, LMV, Bridgestone Golf, LeBourne, and of course, this beautiful golf course, Southern Hills Golf and Country Club. Jump quick here to the B Girls division with Gangawi. That's where you want it to be. Right down the center Exactly. of the fairway. Good drive, young lady. And you get preferred light as well. Use it. Nacha.
Oh, okay. You're still fine. She might not see it, but Yeah. you are fine. She hung in there, just on the right side of the fairway. It's still gonna be safe. I mean, I can tell, we can tell. If any players are having problem with the drivers, that is not a good situation for Southampton Hills Golf Club. No. Yes. I know everybody certainly put a big emphasis on hitting fairways, obviously, at every golf course. But at But this this golf... especially, I mean, come on. I just lost so many golf balls here during the test round. Yes. I mean, if you can't really hit your driver, you have to use like the 3 woods or 5 woods instead. Gotta find something to be able to put it in the Exactly, middle of that exactly. fairway. You got 14 clubs in the black. Just choose one. This is B Boys. โปรดเกล้า and ปองคุณ coming out with 2 players here. Lord Gao should have lost his first golf balls. That should be his 3rd shot here. Again, the Junior Asian Tour in 2023 will have the total of 6 events. This is our first event in January, end of January. Absolutely. It's our kickoff kind of Yes. event for the year. And of course, we have 6 events to be played this year. And if you earn yourself our Q School card, then you're exempt to play in all 6 events. But if you are not, we still have a Monday qualifier for each event. So be sure to look up on our information board. Be sure to keep up on our updates. As Pat, you'll be posting more information for our players. And Tay, of course. Yes, absolutely. And yeah, just like Nam mentioned, all the tournament's details will be posted in the Facebook fan page of Junior Asian Tour. So anyone that's interested in this tour or would like to find more about this tournament, just goes into the Junior Asian Tour Facebook. Switch back to the 10th fairway. Take a look here at Gangui in the middle of the fairway, and of course Nacha is missing herself on the right hand side. It's quite open to the green here, on where Nacha is. Bunker is in play, unlike Gangawi positions. Very hard to stop the ball on the green. Okay, and she placed it on the front right hand side of the green, a safe spot to be at, but still a little bit of homework to finish off for a par here. Now let's take a look at Gunkawi with her approach shot now. Ooh, she takes dead aim at the flag. She's looking at it. And she likes it, folks. Great shot. I'll take that. And look at this young lady. Amazing etiquette there. She fills up her own divots. Fantastic to see these 2 young ladies out here competing. I mean, you have to learn how to take care of these stuff, all the pace, all the
stuff that you have to do in the golf course without any caddies helping. Because these things, you're gonna find these things in the US or UK, abroad in the international tournaments, where all the juniors have to do stuff by themselves. And as soon as they turn professional, they don't have to do it anymore. But they have to learn first. Yes. You gotta learn from the ground up. That's the best way to do it. Correct. I'm not sure, but it should be his third shot here for Pong Kun. And oops, that's the missed one. I mean, for all the audience, don't get golf wrong. Yeah. Professional does it too. Yes, absolutely. If you just typed into YouTube and just said fail Yeah. golf in professional or in PGA, there's so many bad shots. Yes, absolutely. Sometimes we only look at the highlights, so make sure you manage your expectations well. That's a big one. That's a big issue. Expectation. Yes, correct. Good pace. Yes, great touch from the front of the green there by that young man. Our very own Songkra native. He had a very funny, happy-go-lucky kind of interview yesterday. Let's see if she can make up and down here. Nacha. Here's here's Skunkawi with her birdie attempt, and of course Nasha marking her ball there before she attempts her birdie chance. This one's gonna be a little bit uphill here, Pat. Let's see if she sinks this one. So close. Fantastic pace though. And all you can do is do your best. Yes. Okay, she's in for a par here on number 10. That's a good start to the back nine. The leader in B girls division is still remain at Erisa Bintajit at 1 over par. Very, very good score. Let's take a look at both screen here. Right side is on the first hole with Bongkun. And then the left side is with Nashai, and what a fantastic par save there on the left-hand side of the screen, folks. Eyes on the left. Yeah, we need about 14 eyes in here, Pat. And 4 ears. Yeah, we need about a dozen ears, that's for sure. If the weather is still, just like this, a little bit of cloudy, not too much sun, no rain, no wind, this will be the perfect weather for the competitions. Hopefully it's gonna be like this until the 18th. While we're waiting for the golfers to come, let's take a short break here and we will be back soon.
ที่นี่มีหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านที่มาแข่งแมตช์นี้นะครับหรือว่าครั้งหน้ามาเที่ยวเองก็อยากให้มาที่นี่เหมือนกันเป็น coffee shop ที่ผมมองว่ามีสไตล์มากๆเลย ใช่แล้วนั่นก็คือ What Coffee Bar นะคะ ตาม นี่ ชื่ เล อนี้ฮะ ยแค่ เจ๋งมาก ป้ายก็เจ๋งแล้วอะยกเว้นคนถือนะคะ ทุกดีเทลบอกเลยอยากให้มาแล้วมันเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยเหมือนกันนะสำหรับที่นี่ถ้าใครยิ่งชอบแบบพวกเรโทรอย่างเงี้ยที่นี่ กาแฟอร่อยมาก แต่ แต่ที่อร่อยกว่ากาแฟอะอาจจะเป็นคนชงก็เป็นได้นะคะ ก็บอกว่านี่เป็นหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่โปรแพทเลือกที่จะกลับมาที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าก าแฟอร่อย เจ้าของร้านที่เป็นน้องคนชงนี่น่าถูกใจพอสมควร เด็ด จัดว่าเด็ดค่ะไปร้อน พร้อมเหมือนดำไม่เยอะไหม ลีดมา Coffee Bar เนี่ยสังเกตวิธีการทำนะครับ ให้ช่วยไหมคะ นี่ ให้ช่วยไม่เห็นเขาอยู่คนเดียว ไม่ธรรมดาไม่ ดู ผม สาย ไม่ยุ่ง ตา ผมไม่ยุ่ง ไม่สายตาน้องเขาบอกพี่อย่ามายุ่ง เวลาเสร็จสุขของโปรแพทนะครับที่จะมาที่บาร์แห่งนี้เป็นรีเควสจากเจ้าตัวเองที่อยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าที่นี่มีคอฟฟี่ช็อปมากกว่าหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่นึงด้วยแต่ว่าที่เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องกลับมาครับ must come back by คนนี้ฮะ กาแฟอร่อยมาก คนชง ไม่เขาชงเก่งจริง ๆ นะ ไม่เชื่อลองไปดู อันนี้งาน รับจากมือด้วยอ่ะ โอ๊ย ขอบคุณนะคะ น้องเขาหน้าแดงจริงๆเลย น้องหน้าแดงมาก เฮ้ย น่ากินมากดู Let's come back here with our Junior Asian Tour on the second day in the first event in 2023. This will be the last day for the C boys and girls divisions. Let's take a look here on the 10th. Very good. A little bit left, but still safe on the fairway. This is still in B girls divisions. With Pierre Pater and the oops, you dropped that. Yep, let's make sure you get your Gatorades in, girls. Enough golf balls, enough water, enough teas, Yes. raincoat, Yes, and for measuring all, device, batteries. yes, and for all our juniors tuning in, we do have some water stations out there, so stay hydrated. You have to sip it every single hole. Yes. That's the technique. Don't drink when you're thirsty. That's too late. That's too late. Your brains needs water. My And dad you- used to say that, like, you drink the water. Without water, your brains are gone. I was Yes. like, okay, Dad. Okay. Here's Shampoo coming out with Gaurawan and Pirapa. Apologizing for all the wrong pronunciation that happens. Most of the time it's my pronunciations that are mine. bad. But you speak in both language, you will get some tongue twisters in there, won't you, Pat? That doesn't look good. Yeah, it looks like somebody found some trouble there on the right-hand side. We're not sure who it is yet. I believe our cameramans are following. Yes, big special thanks to our cameraman out there and the media crew as well. Working day and Very night. hard. Yes. To try to capture the best golf shots for us to build a view Yes. here. I mean, not just our cameraman, not just the live streaming team, but also all the TD's team, Yes, referees, absolutely. operation teams. Absolutely. As we said it earlier in the qualifying school, that the Junior Asian Tour is actually performed just like professional tournaments, where we have all the department that have to have in professional levels: media section,
photographers, Yeah. live streaming, medical sections, Yes. nursing, ambulance, operation teams. Mm-hmm. I mean everything. Mm-hmm. And of course, thank Pat as well. She's working day and night as well. You've done a fantastic job, so I certainly see your effort. Two club lengths, that's penalty drop. That's in the red penalty area for sure. This is Shompu Nut. Barely see the ball. I mean, just take a look at that grass, that rough. Not an easy shot here. And the B girls divisions, again, Erisa Bintijit is the lone leader sitting at 1 over par, followed by Pirapa Durandi, which is also in this group, at 5 over par, just 4 shots away. I wouldn't say it's a big gap. I wouldn't say it's a big gap. B girls still got one more day to go tomorrow, Mm-hmm. so you still got plenty of holes to play. Sorry girls, you have to wait. Having problem here. And in open girls divisions, the leader is also Erisa Bintijit. Okay, Shampoo Nuch finally took her shot after the penalty drop, and she's played a lovely low shot punch out there from the trees to place herself at the very front of the green. Let's see if she could do some damage control here for this hole. On the pink there on the right screen is Pirapa Durandi. She's in the second place in B girls division. Just 4 shots away from the leader. And look at this. Oops, slow down. She actually hit it very well. Yes. I mean, straight at the flag, but just like you mentioned. Yes. And from where she's standing, I don't think she realized that she's over the back of the green. She must have thought she executed a fantastic shot. Correct. I mean, the girls are not having enough power to spin the ball, Yes. unlike the boys or the guys. Especially if you have a long irons to hit with. But this, for Golawan, doesn't seem to have a long irons here. Not the perfect, but still remains on the green. Yes. Still has a chance for birdie. I know she's looking to stuff that one in a little closer than she had. She left herself with a wedge in hand. Golawan is also coming with her twin brother, Mm-hmm. 2 twin brother. Good morning to all the fans that tunes in. 100,000 likes for the organization team. Thank you so much. If our organization team's reading this, they'll be so happy to hear this. Again, all the fans of the golfers can type in texting in, sharing the favorite golfers by typing their names and share them up. I mean, in professional tournaments levels,
all the professional will go back into the live streaming, and then they're gonna see all the comments. It's kind of like two ways communication between the fans and the players, and that is a good thing. Just to shorten the gap between the fans and the players, while they can communicate to each other. We can see a little bit of the sun here, which is a good sign. It's better than seeing cloudy and rainy shower. We don't want that. Let's take a look at Champunut here on her fourth shot. And slow down. When you see the sun came out in the next 20 minutes or so, the green will picking up the speed. More dry. Yes, you're absolutely right, Pat. As the sun comes out, as the core starts to dry up, the green speed is also going to pick up. Settle, settle, settle. Great chip. Lovely touch by the young lady. Long birdie putt and just hit the left of the cup. You're gonna thank the hole. It helped the ball to stop quicker. She have to stop the bleeds in this 10th hole after hitting into the red penalty area on the right hand side. Definitely will lose a point here, but a point or two depend on this one. Just one more revolution of that roll and she would have found the bottom of the cup. Okay, no problem for Cora 1 with that par save. Good little par to remain at 9 over par. Here comes Pirapa now for her par save as well. To stay at 5 over. And a lovely stroke by the young lady, no problem at all. This is the leader group of B girls division, and of course in this yellow t-shirt is Erisa Bintajit, lone leader at 1 over par after playing one day and with her front 9. She also the leader in the open girls divisions. What a game.
What a shot here. What a beautiful shot by the young lady. She's keeping the foot on the gas pedal so far, Pat. She's not letting up her good play at all whatsoever. Nichigamon, settle down. Oh. Just so hard to hold that green from that same position. We just saw Pirapa also hit the same exact shot where the ball trickled over the green. Lewis Uma Landgraf. Just a little wedge in hand. She's looking to stick this one here, folks. She's looking at it. She's looking at it. She's eyeing that one down, Pat. Very Fantastic shot by Luis. Of course, half French, half Thai. Happy birthday to the young lady yesterday. good. It's her birthday yesterday. Yes. How sweet is that? Getting all the cake and all the surprise. All the fans can go watch in the Junior Asian Tour. We have after post round interview and of course a surprise for Lewis as well. Looking how hard they have to push the trolley. Talking about the game of Erisa, this is a very, very important for Erisa. I mean, tomorrow also, because she didn't qualify for the Q school in December. But if she win this tournament, Yes. then she'll be able to get the membership, Yes. the tour card. One And she whole going to- year of one our whole year, membership. yeah, in Absolutely. 2023, and she will have a chance to get the official points in JAT. Wow. JAT is the short form of Junior Asian Tour. 500 points. Yes, of course. To get 500 points first is a great way to start the It is. season, isn't it? The winner will get 500 points. Second place will get 320. Third place will get 230. That is something different. While Nishigamon here in the navy shirt and also Lewis already get their tour card because they qualified the qualifying schools in December. So it's all for Erisa. Yes, Nietzsche, come on now with this little touchy wedge shot as well. You can see how fast that one released. Just barely burned by the hole there on the lower side of the slope. She's gonna have a little bit of homework left for that par putt. Okay, Luis eyeing out her birdie putt now. She just saw how Nishikamon just pitched that. She's gonna see a little bit of that break
It's gonna be left to right down the hill. Louise with her birdie attempt now. Very good. Fantastic birdie to start her back nine. That will move her back down to 5 over par. Beautiful birdie to start the back nine. Let's see if she continues to keep that momentum up to finish her second round today. With a par save here. So at the third place in B girls divisions and missing this one. Will push herself to 7 over par, still remain at the third place. She decided to put the pin stick in. To get back to even par for the leader of B girls, Erisa. Oh, she's missing that by little. Almost extended her lead there, Pat. This girl is definitely keeping her foot on the gas pedal for sure. But as Louise makes that birdie putt, she's just creeping on her. We'll see how she handles this pressure, Pat, as she continues to finish her back nine here. And the B girls still got tomorrow to play. Mhm. Another 18 holes to go. A long way. Anything can happen. But again, I will keep mentioning this throughout the day that it is important for Erisa to win this tournament. Let's switch right back here to our B boys divisions. This is the first hole. Oh, my mistake. C boys division. I mean, seeing their sizes. Yes. I mean, you guys are too big for C boys. Come on. C boys Yes. only between 10 to 12 years old. Yes, and obviously the C boys, this is their final day to compete. By the end of today's round, we will hoist the champion for our very first event for Junior Asian Tour. And at the very top of the leaderboard is Wanagon, Tukrit, and obviously Natagon as well. Anything could still happen. Just one shot away between the leader and the second place. Yes. Just one shot. Yes, the championship is still up for grabs, and these boys have 9 more holes to go after it. Wanagon Benagun and also Natagon Benagun. On the red is Natagon. Mm-hmm. Just
keep reminding myself that I can't separate them from each other Yes. since they are twin. Yeah, twin brothers. Yeah. Please don't wear the same shirt color. Yes. But if you get to know the boys, their Yes. personality Yeah, are very different. Yep. If you can see them from from quite distance, you can't really know which is which. Yes, two lovely young men out here competing, and of course, right between the two twin brothers is our very own Takrit. He's only about half their size as well. So you know that young man has a fighting heart. I don't like Natagon on the right corner of the camera right there. He seems to finding his golf ball in the red penalty area right there, and that's not a good place to be. Not a good shot to start with their back nine. And don't forget, I mean, this is their back nine, but this is the front nine for the course. The front nine is actually more difficult than the back nine. More narrow fairway, smaller green, more contours in the green, a lot of hazard. You very need a game plan. And the love zone, I just like the love zone. The love zones, which means a very difficult holes, are on the 4, 5, and 6. Yes. Yes, those holes, anybody can get through those holes even par is absolutely gaining strokes on the field, that's for sure. Natagon is definitely losing his golf balls here. I don't know, it was his first shot or second shot. You know what? These might be their first shot. All of them. Yes. I mean, they're quite big for Yes. the age You division. can see that the two twin brothers can almost drive the Reach the green green, here. yeah. Yeah. Let's see Tagrit here. Just one shot away from Wondergon. Let's see if he could cook up something with this wedge in hand. Young, talented player here. Oh, takes dead aim at it. But just like you say it, things are starting to firm up a little bit. Those greens aren't holding quite as well as these boys may think. I mean, the sun came out nearly an hour already. But again, we're starting to see those cloudy in the sky. Oh no. We see this young man having to walk back. Seems like he lost the ball and has to go take a drop all the way back there. Where the ball last passes, crosses the land. That's why you have to take the drop. Now let's take a look at Wondergon here, the leader in C Boys divisions, with his eagle attempt. I'll take it. A little too short, Yeah, but fantastic still. chip and technique there as well. Just straight back, straight through. Very little amount of wrist. A lot more of that chest rotation. That's what we like to see. oh, I think he hit provisional ball already. Right there. Yeah, we certainly are a little confused with it. Provision balls. Okay, I'm not so sure now. This might be his third shot already, if we're not mistaken. I believe this to be his fourth shot. The next shot. Okay, he left it a little bit short as well. You give his twin some clues there Yes. about the line. Is it a 2v1 kind of game plan out there, Pat? I don't think so. I mean, the twins actually fighting at each other as well. I Yes. just love to see this game. I mean, twin fight. Yes. Fighting between the bloodlines. Yeah.
You're trying to pick a fight within the family, Pat. That's not a good thing. Let's let these boys compete. in sports Yeah. just during the 18th hole they're not gonna be brothers competitors. Yes. Most certainly. And getting to know these two boys, I know that they're for sure competing their hearts out. It's good for the parents, to have them in the same group. Yeah, doesn't have to walk to anywhere, just follow this group. Mm-hmm. Okay, important putt here for Tigrit. This one's gonna slope away from him pretty fast. Let's see how much of a chance he takes here. Not enough lies, as you can see. But very good pace though. Little tapped in here for par. And Monaghan will still have a chance to escape. Yes. Here comes Natagon first though. Believed to be a bogey putt here. And it didn't turn. I mean, I thought it was gonna turn. It's one gone chance here for birdie. And it will leave him 2 shots away from Tigrit. Ooh. You can see the ball rolling. There's 2 lines. Oh, my man extended the lead there. Fantastic birdie on hole number 1 there. 2 shots away. Tigrit, you have to catch up this fight. Yes, that certainly gives this young man a little bit more of a breathing room now for the rest of the back 9. I mean, after this, it's gonna get very, very fun. Yes. So let's take a short break here, and then we're gonna come back soon to our war game in the Yes. afternoon round. Yes, please tune back in for all those that are watching now.อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่พลาดไม่ได้เมื่อมาที่หาดใหญ่หรือว่าจังหวัดสงขลาแล้วก็คือที่นี่เลย เขาคูหานั่นเอง ครับเขาคูหาบริเวณด้านหลังเลยจะเป็นหน้าผาของภูเขาที่ชื่อว่าคูหาแห่ง มี นี้ แพะไหมคะ แพะป่า ไม่มั่นใจถ้าอย่างนี้อาจจะมีแพภูเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่อำเภอรัตภูมิครับเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ชื่อว่าเขาคูหา แต่ชื่อว่าเขาโคหาย โคหาย วัวเลย ทำไมอ่ะ วัวหายไม่ต้องล้อมคอกทั้งนั้นเพราะว่ารอบๆนี้เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสีเขียวที่คนในหมู่บ้านเอาวัวเอา มาเลี้ยง แล้วสุดท้ายเขากลับมารับวัวไม่ครบ วัวไม่ครบก็คือวัวหายนั่นเอง แล้วก็หาไม่เจอด้วยเขาเลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกเสือพวกสัตว์ป่าที่บริเวณนี้เมื่อก่อนนี้นะที่ยังไม่มีชุมชนขนาดนี้มากินวัวนั่นคือที่มาของคำว่าเขา โคหาย เราพูดด้วยภาษาพูดเนาะโคหายกลายเป็นคูหา แบบมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ ตามที่อ่านเมื่อสักครู่นะ โอเค เขาบอกว่าแบบนั้น มีบอกอยู่ เขาบอกว่าแบบนั้นใช่ค่ะร้ ก่อนที่จะร้อนกว่านี้เราจะเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนก่อน เขาบอกประมาณ 20 นาทีนะคะ เดินตรงนี้ 20 นาทีสำหรับคนฟิตผมมองว่าอย่างนั้นถ้าคนไม่ฟิตเนี่ยอาจจะมีครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีได้แต่เราเป็นคนฟิตผมขอ20 นาทีพอ ไปก่อนเลย ดูตากล้องเราก่อน แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบคือสวยมากเลยนะ เป็นต้นสนด้านข้างคือป่าอุดมสมบูรณ์มากช่วงนี้เขียวขจีนะจบจากเทปนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นโปรเทนะ ตกเหวโดนผลักตรงไปเรียบร้อย เมื่อกี้ขึ้นมาถึงสเต็ปแรกมีทางซ้ายทางขวาให้แพทเลือกมาทางซ้ายนี่ฮะตันไปไหนไม่ได้แล้วเป็นทางลงเขาเรียบร้อยแนะนำว่าสวยมากจริงๆถ่ายรูปได้ทุกจุดแต่ไม่แนะนำให้มาก่อนแข่งเพราะว่าขาคุณอาจจะหมดแรงได้นะคะแค่ชัน เป็นยังไงบ้างแพท พู
พูดก่อนเลย พูดก่อน คือตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดชมวิวของเขาคูหาแห่งนี้แล้ว ใช่ค่ะ ล้อมรอบไปด้วยวิวสวยงามของเมืองหาดใหญ่และสงขลาแหละเพราะมองไกลออกไปเยอะมาก ใช่ ถึงฝั่งทะเลฝั่งทุ่งนาเห็นหมดเลยทั้ง2ด้าน3ด้านด้านหลังนู่นด้วย สวยจริงนะ สวยจริงสวยจริง แต่แค่เผื่อเวลาเดินขึ้นมานิดนึงแล้วก็เผื่อเรื่องของความฟิตขึ้นมาเล็กน้อยนะ จุดถ่ายรูปเยอะนะคะ ใช่ใช่ จุดถ่ายรูปเยอะ เรามีมุมโดรนให้ดูด้วยเพราะว่าเมื่อกี้โดรนขึ้นไปนั่นเป็นมุมที่สวยกว่าที่ตาเราเห็นตอนนี้อีก ใช่ค่ะ แต่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยอ่ะ ค่ะ เหมือนแกรนด์แคนยอนไม่เคย ใช่ ไปหรอกเห็นแต่ในรูป ไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยทั่วไปที่เราเที่ยวสักเท่าไหร่ ครับ ตอนนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วในการที่เราต้องเผื่อเวลาในการเดินลงไปกันด้วย นะฮะ เพราะว่าเราต้องไปหาอะไรรองท้องกันนิดนึงละ เพราะว่าเสียพลังงานการเดินขึ้นมาวันนี้ค่อนข้างเยอะเลย อย่าลืมติดน้ำกันมานะคะ ใครที่ขึ้นมาเที่ยว ครับ แต่ว่าสวยมากมาเลยครับเขาคูหาครับ All right, let's come back here with our game. It's getting hotter and hotter with the C boys division and also the C girls as this is their last days. No more chance for them tomorrow. This is your last chance. Yes, absolutely. As we took the break there, our cameraman was scrambling around to They're make trying to sure. find your group. Yes, they're trying to make sure they capture the hottest moments for all the viewers at home, for all our players as well, to maybe be able to create some highlight reels, to even create some of their resume as well as they move forward. But for those of you that are tuning in, it is the back nine now for the C boys and C girls, and of course, the heat of the competition is just ramping up. Just a quick updating for all the fans here. A boys divisions, I mean all the leaders. For A boys, it still remain with Vittaya Ngamhom, still being the leader with the A boys. A girls, Brai Phon, and the B boys is Tantikon Kinpeng. B girls, of course, Erisa. C boys, Of course, Wanagon. Wanagon. and the C girls is Surit Priya. We also have the open girls and the open boys divisions, while we combine the A and B divisions together to compete in the same leaderboard. While we're waiting for the group to catching up, let's take another quick break here. Okay. Come back shortly. ตอนนี้นะคะแทนที่แพทจะได้นั่งนะแพทกลับโดนยืน ครับ ต้องคนมีอายุแล้วต้องนั่งพักบ้างครับ โอเคเป็นเหตุผลที่ดีนะคะ ข้างหลังนี้ดีกว่าค่ะโบเท่ข้างหลังนี้คือร้านกาแฟคาเฟ่นะคะ ครับชื่อว่า Rest is more ครับย่อมาจาก where a good rest means a great treat อ่า แปลว่า การรักษาร่างกายเราให้ดีที่สุดก็คือการพักผ่อนนั่นเอง ต่อสิ ที่ก็เป็นที่พักผ่อนที่ดีนะ เพราะว่านอกจากเป็นคาเฟ่ที่อร่อยในเรื่องของทานเบเกอรี่แล้วน่านกาแฟ ไอ แล้ว ตรงไอติมด้วย ใช่เป็นโฮมเมดเดี๋ยวเรา ใช่ จะ ค่ะ ให้ความดูข้างในกันนะครับ แล้วก็เดคอเรชันของการจัดสถานที่ สวย ของการพักผ่อนเนี่ยสวยมากเป็นเหมือนกับสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย ใช่ คือคลีนมินิมอลแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย ใช่สามารถใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงได้เลยนะ เอาคอมมาตัวหนึ่งนั่งทำงานได้เลย ประมาณนั้น อุ้ยหัวตังตก มี ไม่ดี เรื่องให้เสียเงินแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นได้เวลาแล้วแหละ เข้าไปดูข้างในกันครับ เปิดไปก่อนเลย เดี๋ยวแพทเข้าไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ เอากระเป๋าตังค์มาด้วย มาเอามาสิ ค
อนเราถ่ายก่อน คุณจ้วงเอาไม่ แล้ว เหลือมันจะอินเสิร์ตแล้วอ่ะ แพทก็ไม่ได้กิน หยุดเลยอันนี้ของแพท อ่า อร่อยมากอร่อยมาก เอ้ยมาอีกแล้ว ไอติมมาอีกแล้วเฮ้ย ดีใจดีมากเขาเอามาให้เราชิมหลายอย่างมาก ตรงนี้ได้เลยค่ะแหวกมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กคัมเบอร์ค่ะ ครับ โอ้ ให้กล้องเห็นให้กล้องเห็นอยากกินก่อนนะ โอ้ ไอติมเป็นโฮมเมดนะครับ อืม อร่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น วัตถุดิบธรรมชาติ อร่อย คุณโฟกัส ดีต่อสุขภาพ อ่ะ คุณเกณฑ์นั้นนะสองอันนี้เสร็จโจทย์ คืออันนี้เป็นไฮไลท์จริงๆนะอันนี้กิน2 ครั้งแล้วบลูรี่โยเกิร์ต พูดเป็น ขาบอก พูดต่อ เป็นโยเกิร์ตที่มาจากฝรั่งเศส กินปุ๊บพูดภาษาฝรั่งเศสได้เลย ไม่เชื่อรู้ ผมว่าทำเป็นชื่อนักฟุตบอลฝรั่งเศสอ โอ้ ยู่ พูดมาขนาดนี้ปูมาขนาดนี้ไม่เล่นเลย เอาเป็นว่าอร่อยนะคะ ทั้งไอติม ทั้งเค้กทั้งโครซอง แล้วก็มีขนมแบบญี่ปุ่นหลายอย่างเลย เบเกอรี่ ใช่ ที่ทำเองทั้งหมดเลย กาแฟก็เข้มข้นนะคะ ครับ เวลาเปิดปิดโปรแพทเราลืมพูดไปเพราะว่าหลายครั้งที่เราแนมสถานที่เราชอบลืมบอก ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ครับ นะคะ มาได้ทุกๆวันเลย แต่ แต่ ถ้ามาเร็วก็จะดีตรงที่เบเกอรี่เขามีทำเป็นเดลี่เนี่ยจะไม่หมด ใช่ มาช้าไม่แน่หมดเพราะอร่อยจริงๆ มาก่อนได้ก่อนนะ ครับ บอกเลย มีจำนวนจำกัดเขาทำใหม่ทุกวัน ใช่ค่ะ Fresh is more ครับ มาอร่อยกันนะคะ Alright, let's tune back in here again. Folks, into the game. Here, putting ourselves right back into the back 9 on the 15th fairway. Let's take a look at the layout here now. Beautiful hole par 4 here, as we mentioned yesterday. Dog legs from the left to the right. Fairway looks wide, but then of course it bottlenecks all the way down. The boys are playing at 397 yards, and obviously our girls are playing at 363. For our boys C, is we're playing at 340, and our girls C class we're playing at 320 yards. The especially hard thing about this green is that it's small and it's very well protected by the bunker on the right hand side along with that tree as well. So you have to hit it up on the left hand side of the green there, folks. This is with TV. You can miss the second shot to the little of the left, but not on the right side. Yes. Have to shut in the door on the right hand side here. And you can see she's aiming it up the left hand side of that green there. Lovely swing, but it seems like she pushed it out to the right just a little bit. She's asking for it to draw right back. That's a good place to be. Luckily, it didn't get a little fade off. Yes. I mean, if we saw in the TV screen that the ball starting to the right, it's actually more right Yes. than we actually saw in the TV Yeah. screen. Yes. So sometimes you gotta talk to the ball. You gotta be like, hey, land softly, go hard, run. Let's take a look at this young lady approach shot now. Pia Pon.
sunscreen she used. I want to get some. And of course, this is the leader of the A girls divisions, Raifon. She just have to keep her game steady for tomorrow round, just to finish in the top in the A girls to get the 500 points and also be able to get the membership to get the tour card. Okay, not bad there. The whole location is just right off the edge. So Bryphon on the A girls divisions and Erisa in B girls division, these are the two names that they have to win the tournament Yes. to get the tour card to be membership in JAT and receive the 500 points, because these two girls did not qualify in the qualifying schools. Yes. But if they win the tournament, they can. Yes. That's a great opportunity. Yes, so it's just another emphasis for them to really kind of capture the win here this week at Southern Hills Golf Course. And the road of the JAT tour, you know, all we mentioned earlier, all the players are getting opportunities to go to play into in professional tournaments like Thailand Mix, Asian Mix, or the final qualifying for the TGWSO, Trustgolf Women's Scottish Opens. Very, very big events are waiting for them. Yes, not only are these young athletes out here excited to play in these professional tour, we're excited to see them go play these professional tour as well. I mean, just imagine you have a chance to play with those top professionals in the world. You're gonna learn much from them. Yes. And the part among that, I mean, all the, you know, all the cameras, all the scouts, university, all the sponsors, they're gonna see these players. Yes. You're certainly going to be put on that big stage with big lights. And for some reason, I feel like these juniors out here, these athletes out here, they are ready for it, Pat. They just need the opportunity, but now they got to compete for one. Let's see this delicate little chip from the front of the green here. Well, definitely not a good one. But it happens. I mean, even for myself. I think you've seen one yesterday or the day before. I mean, especially with the soft condition, if you're missing the contact by inch, that is what's gonna happen. I wouldn't say golf is easy. I'll say golf is harder than you think. And will she get this on the first one then? Yes, fantastic recovery chip there.
Bogey tapped in here. Not the best hole for her, of course. Birdie putt attempt just off the French here for Titari. Apologize for Vitiri. That little uphill putt, just leave it too short in the front. I mean, one thing that it seems, well, not seems, the lucky thing for the player in this week that for 2 days we don't see the winds picking up too much, which is a good thing, because sometimes the wind are picking up very hard at Southern Hills, and that's when the evil arrived. With a par save. No problem. Lone leader in A girls divisions. Yes, and very steady hands there. Not a long way to go and to grab The Victory, championship yes. trophy, absolutely. that would be a big opportunity, sir. And of Okay. course, a beautiful tap in. Let's take a look at B boys divisions. Yes, you heard us correct. B boys. Yes. 13, 14 years old only. Yes, and this young man is another Songkran native, lives right here in Hat Yai. ไตรธันวาทองสุข Oh, that's a How about that little confidential fist putt. pump? That's going to create a good little highlight reel for this young man. Look at him. It's great to see smiles all around when you hole out a birdie putt like that, Pat. That's a good putt too. And It's also not a an easy line. fantastic putt there for that young man. Tantikon Glinpeng is still remain at the leader of the leaderboards in B boys divisions with 8 shots away. He's on the fly. This is Saranyapong Hong Amata. He's watching it. As soon as we mentioned the wind, now the wind started picked up a little bit. This fourth hole is also one of the difficult holes in the front nine. Chuang Huang, Vietnamese players. Tied on the third place. Came long way from abroad. And this is a great shot performed by Tantigan, the leader of B divisions. Look at this.
Another birdie opportunity here. Beautiful. Let's take a look at this overview here on hole number 4, par 4. This is one of the more difficult holes here on this front 9. Obviously a very tight drive, and then obviously the players have to hit it over the water here that runs right across the green, and obviously very well protected bunker on the left hand side as well. Not an easy hole, just like we mentioned. Yes. It's actually one of the longer par 4s for our boys, Class A division. They're playing all the way back at 440 yards. And usually the wind is straight in their face. Exactly, exactly. Most of the time it was headwinds. And they're lucky that there were no winds. You see Tanjagon here with his visor hat in the middle with the orange shirt, and Chuang Huang is laying up there trying to play safe, par a bogey just to escape this hole. Now don't forget that we mentioned earlier hole number 4, 5 and 6 is the most dangerous hole in the front 9, starting the left zone. Now I just want to mention a bit more about the divisions in boys open divisions. Witya is the leader, followed by Tantigon here. Just 2 shots away. Here comes Trong Huang with his approach shot here on hole number 4. You could see that abbreviated finish. He's looking to trap that wedge shot just a little bit, bringing it in low. Judging the distance. Mr. Puma himself. His acting is so professional. I mean, oops, where the ball goes. Is it short? Yes, Maybe. I believe it's the one at the front of the green there. Maybe a bit short. But I mean, look at his performance. It's just like the professional. I just love to see this. Yes, very professional demeanor. And not just me that love to see this, but all the scouts liked it too. Yes. Because, you know, now you're always in the US. Can you tell us about a little bit about the scouts from the university? What exactly are they looking for? Is it the best score? I don't think so. They're looking for the players that can handle themselves Yes. when there is a tough time. Yes. Oops, let's take a look at this one. Gankawi. Oh, Seems like she missed that one to the right hand side. this is the one that we said earlier that we don't want them to go to. Yes. That's going to be a hard up and down from that right hand side over there. Well, Pat, I can't exactly speak for what college coaches are looking for because I'm not one of them. But of course, I do a lot of teaching and a lot of junior development at all levels, whether you're in beginner, intermediate, or advanced. But for sure, one of the things college coaches look for are both good academics and good ability to play the sports, which means obviously they have to be very well rounded and they have to be able to manage their time very well. So how you carry yourself really, really matters. And of course, they're not just looking for great athletes, but they're looking for great student athletes. Academic. Yes. So you have to study. You have to be good at both Yes. things. So don't just be attention only golf, but Yes. also your academic too. Well-rounded. Here comes Suranyapong from the left-hand side of the green. Very funny, kind of awkward downhill slide. He needs it up and down real fast.
Great effort from that position there, Pat. Couldn't agree more. I think they're waiting for Chuang Huang to play that ball in the front. That will be his fourth shot. Yes. That will break from right to left. A little downhill and then Yes. up on the Yes, it's actually a pretty severe Yeah. slope from right to left. very, very And just a little putt here off the French. looking pretty firm. You can see how fast that ball is breaking from right to left. Oh, you need a couple more roll. Fantastic effort by the young man though. He will tap that one in for a bogey here on hole number 4. Obviously, he's not happy with this one. Yes. Finishing off with a bogey. I believe Salanyapong maybe have, yeah, the par safe from the uphill slope here. You need a good touch here. Oof. Just went right past it. Yeah, you could see how much that ball is starting to really roll out here now that the greens are drying out, the suns are out. Whoever can adjust to the green speed first will really benefit this back nine here. Important birdie putt here for Dandigan because it's going to affect the open boys Ooh. division. That's a bit too short, and he of course didn't like that. Yes. Yes, certainly for his age division, he does have a pretty big lead But so far, but he's also looking to win the Open Championship as well. That birdie would have put him back to even par for the tournament, which would only be one behind Wittaya. exactly, because if the winners in open division will have a chance to go to play into the Thailand mixed events professional tournament, and he is 2 shots away to get the 500 points. Yes. Let's come back here to the 15th green with Gangawi. I'm not sure which shot she is. Hopefully this is the 4th attempt, because we see earlier that she missed it, her second shot to the right hand side. And just missed it on the low hand side, but great judgment for speed there.
coming out here with Nacha. They're both actually, I mean, these two girls are actually good players. Nacha have been playing in the junior world, just like you mentioned yesterday. Gungui has been to the UK last year Yes. and just get the WAGR ranking Yes. with her lowest age group divisions. But this is golf. I mean, you can't Yes. hit. But also, these two young girls are only 12 years old, so they are just kind of, how do you say, just stepping up into the age division. So, of Correct. course, the course might be playing a long, little a bit little longer long. for them. Just to get them prepped. Yeah. But much needed experience, Pat. Much needed experience. No gain, no pay. Yes. No pay, no gain. Yes. Swap that round. No pay, no gain. Experience is not for free. No. You have to buy them by attending tournaments. Yes. Now we're mentioning about the course, like we mentioning earlier. Ooh, here, look, the layout of the sixth hole, the most difficult hole in Southern Hills. Yes. It's a very short par 4, actually. Most player has to elect to hit it up the right hand side, and you could see how tiny that little spot is. The fairway squeezed down to millimeters almost when you're looking down from the tee box. Or if you're a long bomber, then you could try to hit it over the trees. But it's also a blind tee shot if you could imagine hitting it up the left hand side over all those trees. That's a big risk Yes. long hitters have to take. But See if you right don't there? have the distance, then you have to lay it up the right hand side, and everything slopes from right to left towards that creek. And obviously, as you look to the green here, it's another small green bunker protecting it well from the right hand side and the front of the green as well. I mean, 80%, 90% of the players were losing the points here. Yes. So try to get maybe a par or no more than a bogey on this one. You really, really need a game plan. Yeah. Just like you mentioned, you wanted to save your score, then lay up. Yeah. Just elect it like 5 woods on your tee off, and then another shot, and then you hit the third shot at about 130 yards. Try to make up and down from that distance. Finish with a par or a bogey. That would be great. Don't kill yourself on that one with the 8 or 7. Yes, and we certainly seen some big numbers on that hole, haven't we? Not just at our junior event, but when we had the Thailand mix hosted by Trustgolf, we saw some big numbers. Yeah. I mean, we saw The score average is we quite saw high on that low one. scores as a 2 even, but we also saw double digits number even in the pro leagues as well. I mean, this is how Pete Dye designed the golf course. Yes. It's like we mentioned yesterday that the Southern Hills golf course is designed by Pete Dye, owned by Dye Design Company, which is very, very famous Yes. then in the U.S. He designs Lots of courses. such as Harbor Town. or the TPC Yes, Sawgrass. Yes. And how Pete Dye decides is that he using the geography around the golf club just to make it simple as it is, not cutting the trees too much Yes. and try to leave the difficulties, all the hills or the undulations. Yes. Trying to highlight the natural landscape without too much man-made creeks and ponds. And you know what? Here in Songkra Hat Yai or Hat Yai Songkra, it is truly beautiful. The nature, the scenic views out here You see is up there? beautiful, as you could see here. No buildings. Mostly is trees, jungle, forest. And the special thing is that Southern Hills is the 4th golf club, the last golf course in Thailand that Pete Dye have designed in Thailand. Now while we're waiting for the group to catch up here, we're gonna take a little short break and we'll come back in no time.
อนนี้อยู่ที่บ้านโกไข่ ขนมบ้านโกไข่คนลืมคำว่าขนมบ้านไปได้ไง เราคุ้นหูกับคำว่าบ้านโกไข่มาก เนื่องจากว่าเป็นขนมพื้นเมืองของทางภาคใต้ที่มีถึง 26 สาขาในภาคใต้ เราโชคดีมากๆที่แมตช์นี้เนี่ยร้านขนมแห่งนี้อยู่ห่างจากสนามเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเอง ครับจากโรงแรมที่เราพักกับซิกเนเจอร์ในแค่ 8 นาที คืออยู่ระหว่างทางไปสนาม แล้วก็จากระหว่างทางจากสนามกลับมาที่นี่ที่สำคัญมาอยู่ระหว่างทางที่กลับไปสนามบินด้วย ก่อนกลับแวะซื้อที่นี่ครับสาขาเป็นสาขาใหญ่มากที่ตั้งอยู่บนไฮเวย์เลย ใช่ค่ะ คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ แน่นอนว่ากะหรี่พับของเขาทำสดใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วที่ขึ้นชื่อสำคัญคือพับสังขยา เพราะว่านี่คือประวัติความเป็นมาเนาะแต่ว่าขนมที่มีชื่อเขาเขียนชัดๆเลยว่าขนมจีบเมืองตรังเรียกหรือพับสังขยานั่นเอง เขาบอกว่าทำจากไข่เป็ดก็จะเป็นสังขยาออกสีส้มๆนะคะ แต่สาขานี้ความพิเศษก็คือสามารถทำสดได้ในหลายเมนู เช่นว่าจะเป็นข้างนอกจะเป็นของ กะหรี่ปั๊บทอดทำเดลี่เดย์บายเดย์นะคะ ข้างในก็จะมีขนมเปี๊ยะกุหลาบ เปี๊ยะกุหลาบ เปี๊ยะกุหลาบอีกนะครับก็สามารถทำสดได้ เพราะว่าร้านช็อปแบบนี้ในสาขาอื่นที่เป็นสาขาเล็กในปั๊มหรือว่าในสนามบินน่ะจะไม่มีของสดแบบนี้ ใช่ จะเป็นการแพ็คแล้วไปส่งเท่าไหร่ก็เท่านั้นเป็นเดลี่อย่างที่โปรแฮทบอก เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบการทานขนมที่สดใหม่อุ่นๆร้อนๆละมุนเนี่ยก็ต้องสาขานี้ที่นี่เท่านั้นนะคะบ้านขนมบ้านโกไข่ ก็ลองดูครับใครที่ติดใจตั้งแต่วันโปรแอมเห็น ค่ะ ขนมบ้านโกไข่ไปให้เราชิมมีทุกคนสามารถกินคนละกล่องแล้วเนี่ยชอบก็แวะซื้อครับก่อนกลับบ้านครับที่นี่เลยครับ ฝากกันได้ นี่อันนี้ที่เขาบอกว่าดังๆอ่ะ ขึ้นชื่อนี่ขึ้นชื่อทีเด็ด ไทยอินได้เลย อันนี้ ครับสังขยา อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เมื่อกี้ที่เราบอก อันนี้ให้เห็นข้างในพับสังขยาเป็นสังขยาออกสีส้มๆเขาบอกทำด้วยไข่เป็ดต้องซื้อกลับไปฝากแม่ละใครที่ขึ้นเครื่องบินนะคะ นั่งเครื่องกลับเขาบอกว่ามีบรรจุแบบใส่ถุงสำหรับขึ้นเครื่องให้ด้วย ก็ซื้อกันได้เลยนะคะ นี่เป็นมุมสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเพราะยืนเช็คกันอยู่นะว่าเราจะสั่งไส้อะไรดีบ้าง เพราะว่าสั่งแล้วจิ้มแล้วว่าจะเอาไส้อะไรบ้างนะครับของขนมเปี๊ยะกุหลาบเนี่ยเขาจะเอาไปทอดให้สดๆเลย ใช่แล้ว เนี่ยพอแพทเลือกได้ยังว่าจะเอาไหนมา ได้ยินเสียงเขาทอดอยู่เนี่ยยังตัด ยั สินใจ ไม่ ไม่ ได้ ถู เลือก ก เล เลย ย จะ อะ ทอดเทิดอะไรแต่ผม ได้ยินเสียงอยู่ เล็งถั่วไข่เค็มไว้แล้วแล้วก็มีอันที่น่าสนใจก็คือนี่ ถั่วใบเตยก็มีคือมันเยอะมากเลยอะมันมีหลายไส้หลายรสชาติ นี่เนี่ยมีเยอะมากจริงๆคือ เผือกถั่วดำถั่วใบเตย ใครชอบแบบไหนครับผมเชื่อว่าที่นี่น่าครอบคลุมหมดทุกรสชาติทุกทั้งของข้าวของหวานน่าจะมีหมดเลย แล้วก็เป็นเวอร์ชันแบบทอดใหม่สดๆด้วย ใช่ค่ะ รอรับได้เลยที่นี่เลยครับบ้านโกไข่ครับ วันแรกที่มานะเอาแค่3อย่างก่อนเพราะว่าตอน3อย่างเนี้ยผมจะเอาไปแชร์กับคนในทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับใครเจอผมก็ถามหาได้มาขอขนมกันได้ ถ้ายังไม่หมดนะฮะชาเย็นมาภาคใต้กินชาเย็นนะครับขาดไม่ได้ Okay. Bright and sunny outside. Well, at least outside from the clubhouse here. Yes, we certainly are into our last, I would say about hour and a half of our live streaming for the day. So for those of you that haven't tuned in yet, Tune in now. absolutely. We're gonna stay with the players until the prize presentation for the C Boys and Girl division have been given. So make sure that you're watching until the end. This is the B girls. Pierre Pai is still sitting at third place, and this is a great shot. Yes, big, beautiful backswing, beautiful follow through by the young lady. Fantastic technique, and of course it finds the middle of the fairway. Here comes Champu Nuch now though. She's trailing
Pirapot just by a couple of shots. She can make a little bit of a move here as she's got only 4 holes to go. I hope it's a good line that rough. I've been there. It's not a good place to be. Yes. If you're lucky enough to be in a good lie, then it's gonna be fine. But Yeah. usually, not really. Yes. Ball's gonna sink down. Yeah, you need food. Normally, the professional are eating on the 6 and 12, Yeah. 6 hole and 12 holes. You have to get your energy up. Make sure you're not dehydrated. Make sure you get enough food before you start to feel hungry. Power bars, chocolate. Let's take a look at this layout on hole number 15 here on a par 4. Quite narrow. If you have a good tee shot, then you should be okay to hit your second shot. Now, on your second shot, do not miss to the right hand side. You have to shut that door down. Yes. Otherwise, your life can be miserable. Yes, couldn't agree more. Now, the whole location for today is a little bit on the right hand side, but just stay in the front. You have plenty area on the left, so make sure you go into the right correct place. The total distance for the A and B girls division is playing off at 6,066 yards. Normally in Thailand, the Thai LPGA are playing about 6,200 to 6,400. I would say around there. I'm just gonna take a little sneak peek on Wondergone and Tugrit in C Boys division, but obviously the score are not really updated until the 15 or 14 hole. Well, through the 12 holes, Wondergone and Tugrit is actually tied at 5 over par. That is something. That is something going on with them. Yes. Hopefully our live score is up to date, but that is so far the verdict right now. Wondergone and Tugrit is both sitting at 5 over par with only about 7 holes to go, so the boys are gonna battle it in now, Pat. We definitely will get to see them towards the last holes. But right now, let's take a look at this one first on the A girls. I'm sorry, for the B girls. I mean, sometimes it's not easy for the commentators to commentate all the 6 divisions leaderboard. Yes. Try to do our best, but apologize for all the mistakes here. You can see that she aimed a little left of the flag stick here. Doesn't really want to miss to the right. It does look good. Oh, a little left. A little too left. We're lucky that she didn't reach that rough for Shumpunush.
Yeah, she is sitting in the middle left side of the green. Good place to be. Try to be in the safe zone, and she did. See Goro 1 here. Here comes Cora 1 now on the right center part of the fairway. This technically is kind of like the perfect area to approach the green here, Pat. Let's see if she takes advantage from this great position. Very good. Fantastic. She's found the dance floor, and she's gonna have a nice uphill putt for birdie attempt there. The best place to be. See all the smiling, still getting the energies up. One more day tomorrow for the A and B divisions. Now all 6 events in JAT are counts for the junior golf scoreboard and also the world golf amateur ranking. I think you get the signal from Tay just a couple minutes ago that you Yes. will soon have to leave me Yes, yes, to go to the yes. post-round interview that we saw earlier in the Facebook fan page. Yeah, so for those of you in the rest of the afternoon, we will switch over to Thai commentation. So I'm going to go ahead and take this opportunity now to say thank you for all of those that has tuned in. God bless everybody. My name is Namsap Padung Sirisayat. And of course, stay tuned in with Pat here as she will take you guys home all the way through our second round. And today we will find our C-Boy and C-Girl champion for our very first event at Junior Asian Tour. And for our A-Girl, A-Boy, we will continue to battle again one more day tomorrow. Thank you very much. God bless everybody. Have a great day. ค่ะก็ขอบคุณโปรน้ำซับนะคะ ที่เข้ามาบรรยายในช่วงเช้านะคะในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ตอนนี้ก็จะสลับเป็นภาษาไทยนะคะ จนถึงจบการแข่งขันในวันนี้จนถึงการพิธีการมอบรางวัลนะของรุ่นคลาส C ชายและหญิงนะคะ ต้องขออภัยนะลิ้นน่าจะเริ่มพันกันเล็กน้อยแล้วตอนนี้ สลับเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะก็การแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไปนะคะณตอนนี้ถือว่ามาครึ่งทางแล้วสำหรับคลาส B Girls นะคะชิปดีมากเลยลูกนี้จากพิรภากลับเร็วไปดูนะคะผู้นำนะคะเอริสาเบญจจิตบนแท่นทีออฟนะคะที่หลุม15หลุมเดียวกันเลยเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับเธอนะคะแล้วหยิบหัวไม้แฟร์เวย์ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนขออยู่แฟร์เวย์ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าสนามกอล์ฟที่นี่ค่อนข้างแคบแล้วก็เข้าสู่ในช่วงหลุมท้ายๆของรอบ9หลุมหลังนี่ก็จะเป็นหลุมที่ค่อนข้างที่จะเสียแต้มได้ง่ายนะคะก็เป็นเกมแทนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวมาดูลุยส์รูมาลานกราฟเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดเธอนะคะก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์ด้วยนะคะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยลูกนี้ออกขวาไปหรือเปล่าต้องอย่าขวามากนะคะถือว่าโอเคเซฟอยู่นะคะเพราะว่าถ้าขวามากจะหลุดเข้าไปในต้องเรียกว่าดงต้นไม้แล้วกันทางขวา
พัดเบอร์ดี้ไกลค่ะ ท่าถึงกอล์ฟนี่ถ้าไม่มีท่านี่จะง่ายกว่านี้ เกือบลงนะคะขาดน้ำหนักไปนิดเดียวพัดเบอร์ดี้นะคะกรวันน้ำหนักดีแต่ลายอาจจะน้อยไปนิดนึงตอนนี้ถ้าดูจากในห้องผู้บรรยายนะคะมองไปทางด้านนอกนี่ก็เห็นแสงแดดค่อยสบายใจหน่อยนะเพราะเมื่อเช้านี่โอ้โหออกมาจากโรงแรมเห็นนี่ไม่มีแดดสักนิดเดียวไม่มีแสงเลยฟ้านี่อึมครึมฝนนี่เตรียมกระหน่ำเลยเมื่อเช้าออกมาจากโรงแรมนี่ใจเสียเลยกลัวว่าฝนจะมาก็เซตพาได้นะคะก็ระวันไม่มีปัญหาในหลุมนี้เข้าสู่หลุม16 17 18นี่เป็น3หลุมยากนะคะหลุม16มุมมองจากทีออฟนี่แคบพอสมควรหลุม17เป็นเกาะกลางน้ำหลุม18โอ้โหไม่ต้องพูดถึงด็อกเล็กหลุมไกลแล้วน้ำตลอดแนวก็ออกพาทั้งกลุ่มนะคะในหลุมที่15ของรุ่นB Girl กลุ่มข้างหลังนี่ก็จะเป็นกลุ่มผู้นำนะคะของคลาส B เสื้อสีเหลืองทางด้านขวาก็คือผู้นำนะคะเอริสาเบญจจิตส่วนนี่คือรูสกูมาแล้วก็นิชกมลนะคะต้องบอกว่าในกลุ่มนี้เนี่ยนิชกมลแล้วก็ลูอิสเนี่ยได้ทัวร์คาร์ดไปแล้วนะคะถือว่าเป็นเมมเบอร์ของJunior Asian Tour ไปแล้วนะคะเพราะว่า qualify ใน qualifying school ใน Q school ผ่านไปเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วแต่เอลิสาเนี่ยยังไม่ได้ทัวร์คาร์ดนะคะยังไม่ได้สิทธิ์ที่จะรับทัวร์คาร์ดถ้าหากว่าเธอชนะในรายการนี้เธอก็จะได้รับโอกาสในการเป็น membership ของ JAT Tour นะคะแล้วก็สามารถที่จะนับ point ได้เลยนิชกมลน่าจะเล่นก่อนนะคะลูกนี้ก็ถือว่าขึ้นมาปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอยู่บนแผ่นดินใหญ่เพราะว่าวันนี้ธงปักเปียดทางด้านขวาเอริสาตีไปอยู่ตรงนั้นวิ่ง4x100กันสักนิดหนึ่ง ขอบคุณทีมช่างกล้องของเรานะคะต้องทำงานอย่างหนักนอกจากจะมีอาชีพเป็นช่างกล้องแล้วยังต้องเป็นนักวิ่งด้วย นำเดียวอยู่ที่2โอเวอร์พาแล้วลูกนี้ก็มาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำเบอร์ดี้ในระยะไม่ไกลนะคะเอริสาลูอิสทีช็อตมาไกลที่สุดนะคะตีล้นมาข้างหลังนิดนึงลูกนี้กลับไปบอกเลยว่าไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่
ถ้าหากว่าตอนนี้ท่านผู้ชมดูในไลฟ์สกอร์นะคะ ก็จะมีสกอร์ของ Open Division นะคะของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย ก็คือง่ายๆเลยเราจะเอาคลาส A แล้วก็คลาส B มารวมกันนั่นเองนะคะ นับสกอร์รวมกัน ซึ่งตอนนี้ใน Open Girls นะคะ ก็จะเป็นเอริสาเบนจจิตที่นำอยู่ที่2โอเวอร์พาตามหลังมาด้วยพีรภานะคะที่6โอเวอร์พาตามหลังกันอยู่4แต้มถือว่าเป็นดิวิชั่นที่สำคัญนะคะ เพราะว่าจะมีความเกี่ยวข้องในการเก็บคะแนนคิดคะแนนสะสมนะคะเพื่อเก็บคะแนนเข้าไปเล่นในรายการแข่งขันกอล์ฟอาชีพอย่างเช่น Thailand Mix หรือว่า Asian Mix นะคะรายการต่างๆก็จะมีเก็บคะแนนจากรุ่น Open Girls แล้วก็ Open Boys นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับนักกีฬาที่มาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะเพราะว่าถือเป็นรายการแรกนะคะของ JAT แล้วจริงๆต้องแอบกระซิบว่านักกีฬาต่างชาติเนี่ยเนื่องจากว่ายังติดในเรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะคะบางประเทศอาจจะยังทำการคิวสคูลมาไม่ทันเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีมากในรายการแรกที่นักกีฬาไทยจะได้คะแนนสะสมตรงนี้ไปครองนะคะนิชกมลอาจจะเล่นก่อนหรือเปล่าลูกนี้ชิปดีแต่ว่าสั้นไปนิดนึงค่ะต้องมาดูนะคะว่าลูอิสจะเลือกเล่นแบบไหนชิปข้ามไปเลยที่เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรกั้นหายใจอยู่ลุ้นเหมือนกันว่าจะลงหรือเปล่านะคะให้น้ำหนักมาดีมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเก็บพาจากระยะตรงนั้นกดไอริสแม่งไปคูณเฉยเลยแล้วตอนนี้กดคูณไม่ได้ด้วยเนี่ยก็แท็บอินพาเลยนะคะลูอิสไม่แต่ตอนนี้มันกดคูณไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีตัวตั้งกดคูณอยู่ข้างนอกเป็นนักกีฬาอีกหนึ่งท่านนะคะที่น่าจับตามองนะลูอิสเป็นลูกครึ่งชาวไทยฝรั่งเศสต้องขออภัยในเรื่องของสัญญานะคะบางครั้งบางคราวเพราะว่าในสนาม Southern Hill อยู่กลางหุบเขาเลยบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณสักเล็กน้อยนะคะมาดูพัดเบอร์ดี้ของเอริสาไม่ต้องรีบร้อนนะคะเซฟพาของนิชกมลก็นิชกมลเองจริงๆในรอบคิวสคูลก็ได้แชมป์ไปนะคะเหมือนปล่อยพัตเตอร์ก็เธอก็รู้แล้วลูกนี้นี่ไม่เข้าลายพัดลงเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างผู้นำนะคะถ้าเธอยังคงฟอร์มการเล่นแบบนี้ไป
ไปถึงพรุ่งนี้จนจบการแข่งขันเนี่ยรับรองว่าอันดับที่หนึ่งในรุ่น Open Girls แล้วก็ B Girls เนี่ย ใช่กูดิ น่าจะอยู่ที่เธอ ปิดไม่ได้ ซึ่ง กูปิดไม่ได้ ต้องบอกว่าคือเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับเอลิสานะคะ เนื่องจากว่าเธอยังไม่ได้ Membership ยังไม่ได้ทัวร์คาร์ดแล้วการที่เธอชนะในครั้งนี้นี่ถ้าเธอชนะทั้ง2 Division นั่นหมายความว่าเธอได้นับคะแนนทั้ง2 Division เลยแล้วก็ได้ทัวร์คาร์ดด้วยนะ มีสิทธิ์ได้รับทัวร์คาร์ดกลับมาดูทางฝั่งหลุม9นะคะ ตอนนี้นักกีฬาก็น่าจะเริ่มทยอยที่จะจบกันขึ้นมาแล้ว เพราะว่ากลุ่มแรกนี่ทีออฟกันในเวลา 7 นาฬิกา หลุมสุดท้ายก็เป็นหลุมพา5นะคะ ความจริงแล้วไม่ยาวมาก แต่หลุมนี้มีความยากอยู่ที่กรีนค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ทีช็อตต้องดี ส่วนใหญ่แล้วสนาม Southern Hills นะคะความสำคัญอยู่ที่ทีช็อตก่อนเลย ถ้าอาทิตย์ที่แข่งขันไดรเวอร์ไม่เป็นมิดเนี่ยลำบากละ ลำบากละ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยไดรเวอร์นี่ต้องทิ้งไว้ที่โรงแรมหรือทิ้งไว้ในรถนะคะ แนะนำเลย ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนี่โอ้โห เพราะอย่างที่เห็นนะซ้ายขวานี่คือเป็นป่าหรือว่าเป็นเขตอุปสรรคน้ำทั้งนั้นเลยคือเข้าไปเสียแต้ม 100%ไม่สามารถเคาะออกมาหรือว่าจะมาแก้ไขต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะว่าอาทิตย์ที่แข่งขันเนี่ยโหไม้1คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมที่จะเสิร์ฟด้วยไม้3หรือว่าไม้5แทนนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ไม่ได้ถ้าปรึกษาโค้ชหรือว่ามีการวางแผนการเล่นที่ดีนะคะก็สามารถทำแต้มได้เช่นกัน มาดูเลเยอร์ในหลุมที่9นะหลุมสุดท้ายในรอบฝั่ง9หลุมแรกอย่างที่บอกว่าเป็นพา5ไม่ได้ยาวมากนะคะแต่ว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นน้ำตลอดทางเลยแล้วถ้าหลุดไปทางด้านขวามือในทีช็อตแรกเนี่ยก็จะอยู่ในเขตอุปสรรคน้ำเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆที่ทีช็อตแรกช็อตที่2ถ้าเป็นคนตีไกลก็อาจจะสามารถตีต้องบอกว่าตียัดกรีนเข้ามาเลยนะคือสามารถหยิบหัวไม้3แล้วตีเข้ามาได้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่า 90-100% ในการแข่งขันของระดับเยาวชนนะคะก็จะตีช็อต2วางมาก่อนในระยะที่ตัวเองชอบเพื่อให้ขึ้นช็อต3ได้ง่ายแล้วก็ใกล้ธงที่สุดแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะเราได้มาเยี่ยมสนามแห่งนี้แล้วนะคะได้จัดการแข่งขันในระดับอาชีพเราเห็นว่าในหลุมสุดท้ายเนี่ยนักกอล์ฟอาชีพผู้ชายนะคะสามารถตี2ช็อต2ถึงนี่ครึ่งของทัวร์เลยทีเดียวแล้วตอนนี้ก็แสลมเริ่มมานะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพลกิจภาวิชัยนะคะรัตนบดินทร์แล้วก็คีชวนทานเป็นกลุ่มแรกที่ออกสตาร์ทมาในฝั่งหลุม10ในเวลา 7 นาฬิกานะก็กำลังจะจบตรงกลางนี่ก็คือพลกิจนะคะแล้วก็เสื้อสีขาวทางด้านขวามือนะคีชวนทานนักกอล์ฟชาวสิงคโปร์ทางฝั่งซ้ายสุดก็คือรัตนบดินทร์คอนแทคลูกไม่ค่อยดีลูกนี้ก็สั้นอยู่ทางซ้ายมือนิดนึงแล้วตรงนั้นนี่จุดตดค่อนข้างน้อยนะคะในช็อตต่อไปพลกฤษเองจริงๆแล้วเมื่อตอนแมตช์คอลิฟายคิวสคูลนะคะก็เข้ามาเป็นอันดับที่1ที่เล็กวิวนะคะก็ต้องถือว่าพลกฤษก็สามารถที่จะเก็บคะแนนนะคะ Official Point ในแมตช์นี้ได้เลยเพราะว่าได้สมัครเป็น Membership แล้วนะคะมีทัวร์คาร์ดแล้วตอนนี้นี่คะแนนอยู่ในอันดับที่3นะคะที่10 Over Par
ผู้นำของรุ่นอายุ A Boys ก็ยังเป็นวิทยางามหอมอยู่ที่4โอเวอร์พาร์นะคะรัตนบดินทร์ตอนนี้อยู่ในอันดับที่4เดี่ยวที่11โอเวอร์พาร์ทุกอันดับในการที่จบการแข่งขันมีผลทั้งนั้นนะคะเพราะว่าคะแนนในแต่ละอันดับก็จะไม่เท่ากันและการเก็บคะแนนสะสมทั้งปีก็จะส่งผลต่อสิทธิ์ในการที่จะรับทัวร์การ์ดในปี 2024 แต่ว่าลูกนี้สุดยอดมากค่ะรัตนบดินทร์มีโอกาสจบด้วยเบอร์ดี้นะคะลูกนี้จะล้นมาข้างหลังนิดนึงแล้วก็ลายลูกนี้ไม่น่าดีเลยน่าจะจมอยู่ในรัฟนิดนึงนะคะก็ใช้กด prefer line นะคะสามารถมาร์คทำความสะอาดลูกแล้วก็วางกลับได้นะคะแต่จะต้องอยู่ในพื้นที่หญ้าตัดสั้นเท่านั้นก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะผู้ปกครองหรือว่าท่านใดที่สนใจในรายการ Junior Asian Tour นะคะสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดของทัวร์นาเมนต์ได้นะคะว่ามีปลายทางไปที่ไหนยังไงบ้างเราจะมีกี่แมตช์ฟอร์แมตของทัวร์จะเป็นแบบไหนคิดคะแนนอย่างไรนะคะอยู่ใน Facebook ของ Junior Asian Tour เลยหรือว่าท่านไหนที่เข้ามาแข่งขันในรายการในครั้งนี้นะคะทุกอย่างจะถูกแปะอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว point structure นะคะหรือว่าคะแนนตารางคะแนนสะสมนะคะสามารถดูได้ที่ทัวร์นาเมนต์บอร์ดเลยคนชนะก็จะได้รับ500คะแนนชิปเปอร์ดี้จากนอกกรีนค่ะก็ถือว่าโชคดีนะพลกฤษตอนแรกเข้าใจว่าลูกนี่น่าจะเข้ามาในรัฟแต่ว่าน่าจะยังอยู่บนพื้นที่หญ้าตัดสั้นอยู่นะโดนรัฟข้างหลังบังให้น้ำหนักเข้ามาดีนะคะลูกนี้ก็ต้องมาพึ่งพาพัตเตอร์กันบ้างแบ่งงานกันทำนะคะไม้กอล์ฟ14ถุงไม้กอล์ฟ14ชิ้นในถุงนะคะในรุ่นของ Open Boys นะคะอายุ 13-18 ปีผู้น
เป็นตันติกรกลิ่นเพลงนะคะที่อยู่ในรุ่นของคลาส B นะคะนำอยู่ที่อีเวนต์พาตามหลังมาด้วยวิทยางามหอมนะคะซึ่งเป็นผู้นำของคลาส A ก็อย่างที่บอกนะคะว่าในรุ่นของ Open Division ก็จะมีความสำคัญในการเก็บคะแนนสะสมนะคะไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เป็นทัวร์นาเมนต์อาชีพและนะคะมีความสำคัญในการเก็บคะแนน WAGR ด้วยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้คลาส A และคลาส B เล่นจากแท่นทีเดียวกันนะระยะเดียวกันจะเลี้ยวมันไม่เลี้ยวจริงๆลูกนี้รัตนบดินทร์ก็ปิดฉากด้วยเบอร์ดี้ไม่ได้นะคะลายที่นี่ถ้าอยู่ครึ่งๆกลางๆส่วนใหญ่จะเจอ2ลายตลอดเลยคือเป็นความต้องบอกว่าเกี่ยวกับดีไซน์ของสนามนี้นะคะโดยพีทไดจุดเด่นก็คือจะยากบนกรีนส่วนใหญ่แล้วแทบจะมี2ลายตลอดเลยมีทั้งซ้ายทั้งขวาในการพัดครั้งเดียวเซฟพากับคีชวนลงปากหลุมก็ยังถือว่าลงค่ะความจริงวันนี้นี่ตีไปคะแนนที่ขึ้นอยู่ในไลฟ์สกอร์นี่ตีไปบวก2เองนะแต่ว่าวันแรกนี่ทำสกอร์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาดูภารกิจเซฟพาในหลุมสุดท้ายของการแข่งขันวันที่2นะคะต้องใจเย็นๆเลยลูกนี้พลกฤษพลาดเสียโบกี้ที่หลุมสุดท้ายนะคะพา5จริงๆเป็นหลุมทำแต้มก็ยังไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ยังเหลืออีก1วันให้เล่นหลุมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสงครามยังไม่จบนะพรุ่งนี้ยังเหลืออีก1วันสำหรับคลาส A และคลาส B ทางด้านหลังนะก็ยังคงอยู่กับคลาส A boy อยู่นะคะซึ่งจะเป็นกลุ่มของผู้นำวิทยางามหอมอิงตะวันแล้วก็บรูซควงก็ทีช็อตมาดีนะคะอิงตะวันลูกนี้แต่ว่าลูกนี้คอนแทคไม่แน่ใจเมื่อกี้เห็นเหมือนตอนตีแล้วจะลงเหมือนลื่นหรือเปล่านะเท้าโอ้กลายเป็นว่าช็อตที่3นี่ต้องไปดูว่ามีช่องออกแล้วลายลูกเป็นยังไงด้วยถ้าเมื่อกี้ลื่นเพราะว่ารองเท้านี่กลับไปนี่แวะเซ็นทรัลเลย ตรงข้ามโรงแรมซื้อรองเท้าคู่ใหม่เลยคือบางทีก็เกิดขึ้นได้นะด้วยความที่สมัยนี้ต้องบอกสมัยนี้เนี่ย 90% นะคะในทัวร์ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นเป็นซอฟต์สไปค์นะคะซึ่งสมัยแต่ก่อนคือจะเป็นรองเท้าตะปูเดินก็
ไม่มีคำว่าลื่นนะคะฝังลงไปในหญ้าเลยเวลาเซตอัพกันที แต่เดี๋ยวนี้เวลาที่มันเป็นซอฟต์สไปค์ก็ยังมีบางจังหวะที่บางทีต้องการ power shot แล้วก็พื้นที่ที่ยืนมันเปียกหรือว่ามันแฉะหญ้ามันลื่นนะก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ก็ระหว่างที่รอนักกีฬานะคะเดี๋ยวจะกลับไปดูที่หลุม18กันหน่อยนะคะกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันกวีวันนี้ก็อาจจะต้องพบเจอกับปัญหานิดนึงนะคะกันกวีบางวันนี่ก็ต้องบอกว่ากอล์ฟนะคะเป็นกีฬาลูกกลมๆบางวันอะไรก็ไม่เป็นใจนะคะตีดีแล้วบางทีก็โชคไม่ดีก็ตอนนี้นักกีฬาหลายๆกลุ่มก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันวันที่2แล้วใกล้ที่จะจบกันแล้วนะคะอย่าลืมว่าวันนี้คลาส C หญิงและคลาส C ชายเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายของเขาแล้วซึ่งก็น่าจะเป็นกวนได้ท้ายที่เราได้เห็นนะคะต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้แชมป์ในรุ่นคลาส C boy แล้วก็ C girls อยากเห็นลูกของอินตะวันนะคะที่ตีหลุดไปทางฝั่งนู้นไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องดูว่าทีมกล้องของเราจะสามารถตามไปได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าจากมุมกล้องจากทางด้านหลังของกรีนนี่คือหลุดจากเฟรมไปเลยนะเพื่อนๆอาจจะเล่นก่อนนะช็อต3ค่ะบรูซพวงเรียกให้ลงแต่ว่าลูกนี้ยอดเยี่ยมค่ะบรูซตำแหน่งแบบนี้นี่เล่นได้ทั้งวัน อยู่ตรงนั้นนี่ลายง่ายนะวิทยาค่ะผู้นำในคลาส A แล้วก็ผู้นำของ Open Boys ด้วยแหมแต่ลูกนี้สั้นไปหน่อยก็เหลืออินตะวันนะที่เมื่อสักครู่ตีหลุดไปทางด้านขวามือและอินตะวันจริงๆตอนนี้เนี่ยสกอร์อยู่ในอันดับที่2ตามหลังผู้นำอยู่เพียงสโตรกเดียวเท่านั้นด้วยนะคะเนี่ยละตีหลุดมาทางด้านขวาโดยตรงนั้นลูกไม่หายแน่นอนนะคะไม่เสียโทษปรับในการดรอปแน่นอนเพราะว่าอาจจะมีถนนถ้ามีช่องบอกเลยว่าโชคดีมากไหว้พระวัดอะไรกระซิบด้วยนะคะโอ้โหเพราะว่าต้นไม้ตรงนั้นนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้ายังมีช่องออกและสามารถตีเข้ามาที่กรีนได้ก็ถือว่าโชคดีมากจริงๆต้องดูว่าลูกไปไหนนะลูกนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆไม่น่าจะอยู่บนกรีนนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถรอดพ้นจากหลุม9ไปได้หรือเปล่าคุณแม่ก็มาด้วยนะคะเชื่อว่าน่าจะกำลังเดินเชียร์อยู่แล้วก็ดูอยู่ที่หลุมสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าการจบจากหลุมนี้นี่มีผลต่อวันพรุ่งนี้แน่นอนเพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าคะแนนห่างกันอยู่1คะแนนเท่านั้น
แล้วเมื่อสักครู่นะที่แพทบรรยายไปนะคะวิทยาเนี่ยเป็นผู้นำของรุ่น Class A Boys นะแต่ว่าฝั่ง Open Boys นะต้องขออภัยผู้นำนะคะเป็นตันติกรกลิ่นเพ็งนะคะดู6 leaderboard บางทีต้องไม่ใช่6ดู8 leaderboard นะบางทีต้องขออภัยนะสลับนิดหนึ่งลุ้นชิปเบอรี่จากนอกกรีนค่ะวิทยาเหลือระยะเซฟพาอีกไม่ไกลแต่ลายไม่ง่ายบอกเลยว่าสนาม Southern Hill นะคะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นกลุ่มข้างหน้าพัดลายนี้ไปแล้วมันจะขวาก็ไม่ขวาจะลายซ้ายก็ไม่ซ้ายนะอิงตะวันเมื่อสักครู่นี้แก้ไขเข้ามาอยู่บนกรีนนะคะก็ตอนนี้ Class A Boy กลุ่มสุดท้ายนะกำลังจะจบการแข่งขันในวันที่ 2ในรายการ Junior Asian Tour นะคะแมตช์แรกของปีเท่ากับว่าเมื่อสักครู่นี้เกมอาจจะพลิกนะคะถ้าอิงตะวันพัดเบอร์ดี้ลงสกอร์จะกลับมาเสมอกับวิทยาทันทีแล้ววิทยายังต้องมีกันบ้านเซฟพาด้วยสั้นไปนิดเดียวถ้าเบอร์ดี้ลงนี่หล่อเลยนะช็อต2ลื่นแล้วตีหลุดออกไปทางด้านขวาช็อต3แก้เข้ามาบนกรีนช็อต4ลงนี่หลุมนี้อิงตะวันจะตีกอล์ฟแบบมีหลายอารมณ์มากนะหลายรสชาติเลยก็จบไปด้วยสกอร์2วันที่5โอเวอร์พานะคะอิงตะวันเดินวนหลุม1 รอบหายใจโล่งขึ้นเยอะนะวนแล้วลงเนี่ยถ้าวนแล้วไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูสกอร์อัปเดตกันอีกทีนึงนะสกอร์ยังอัปเดตมาไม่ถึงหลุมสุดท้ายสำหรับวิทยาแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไรในหลุมที่16และ17เนี่ยก็น่าจะจบที่4โอเวอร์พาแล้วก็เป็นผู้นำเดี่ยวในรุ่น A Boys นะคะเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักครู่หนึ่งแล้วจะมาอัปเดตสกอร์กันให้ทราบนะคะบรูซพัดเพื่อเซฟพาเช่นกันเราขออภัยนะพัดเบอร์ดี้นะคะ
ไม่ว่าแต่ว่าลูกนี้อาจจะไม่ค่อยชอบด้วยนะ ก็มาดูกลุ่มข้างหลังนะคะ เป็นรุ่น Class B Boy ก็จะออกมากัน2คนนะคะในกลุ่มนี้ ปองคุณนุ้ยขาวนะก็อยู่กลางแฟร์เวย์นะคะ ออกมากับโปรดเกล้าหลวงวง ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มาได้ขึ้นช็อต3กลางแฟร์เวย์โปรดเกล้านี่เป็นนักกอล์ฟต้องบอกว่าเป็นนักกอล์ฟเจ้าถิ่นนะคะเป็นคนจังหวัดสงขลาอยู่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่ Southern International School หัดใหญ่นะคะ ดีกรีของโปรดเกล้าจริงๆก็ไม่ธรรมดานะมาเป็นตัวแทนภาคใต้ได้เหรียญเงินประเภททีมในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยนะ แต่ด้วยความยากของสนาม ก็ทำแต้มอาจจะลำบากกันนิดนึงค่ะมาดูเลเยอร์หลุม9กันอีกสักครั้งหนึ่งนี่คือพา5นะคะ หลุมจบในสำหรับหลายๆกลุ่มนะคะ ความยากหลุมนี้อยู่ที่ทีช็อตและบนกรีนนะคะเห็นได้ชัดเลยว่ากรีนเล็กมาก แล้วก็พื้นที่จุดตกและนิ่งแอเรียบนกรีนเนี่ยค่อนข้างน้อย มองจากท็อปวิวนะคะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆแล้วพื้นที่เรียบบนกรีนค่อนข้างน้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นเนินสโลปเทออกด้านข้างด้านหลังหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าจุดตกไม่ดีนะคะไม่แม่นจุดตกตามระยะจริงๆเนี่ยอาจจะกระดอนออกนอกกรีนได้แล้วก็อาจจะเสียแต้มได้ด้วยทีช็อตแรกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ Southern Hills คือยากทุกหลุมถ้าจำไม่ผิดนะคะจะมีรอบฝั่งหลุม10นะคะเพียงแค่2หลุมเองที่ทีช็อตเนี่ยไม่บีบตีได้เลยสบายๆนะนอกนั้นนี่คือแคบหมดเลยโดยเฉพาะ9หลุมแรกแคบมากมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยค่ะแคบมากจริงๆจริงๆอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาเล่นนะคะเพราะว่าจริงๆบอกว่าเลเยอร์สนุกมากนะคะเลเยอร์มีความท้าทายมีความยากง่ายแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนชิพคอร์สนะคะในครั้งที่แล้วเราเคยมาจัดการแข่งขันที่นี่แล้วนะในรายการอาชีพอย่างที่บอกว่าใช้กด prefer line นะคะก็นักกีฬาสามารถมาร์คเช็ดทำความสะอาดลูกกอล์ฟแล้วก็วางกลับไปใหม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเชื่อไหมว่านักกีฬาหลายๆคนนะไม่ทำไม่ใช้กฎตรงนี้ช่วยหลายๆคนก็โปรที่สอนนักกีฬาท่านนั้นอยู่อาจจะแบบทำไมไม่ใช้เพราะว่านี่คือเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบเลยทีเดียวการที่เช็ดลูกให้แห้งจะทำให้ลูกติดสปินได้ดีขึ้นแถมตำแหน่งลูกที่วางก็ดีนะมีแต่ได้กับได้ต้องใช้นะ prefer line เนี่ยไม่ใช้ไม่ได้อาจจะเหนื่อยนิดนึงต้องก้มต้องหยิบแต่ใช้ดีกว่า
ช็อต3นะคะปองคุณ ปรบมือให้นะคะลูกนี้ ปรบมือให้เลย ขึ้นมาอยู่ในระยะหวังผลนะคะ โปรดเกล้าจะโดนเพื่อนบีบก่อนหรือเปล่าระยะพอดีแต่ขวาไปหน่อยอะลูกนี้ เห็นลูกของกลุ่มด้านหลัง drive มาแล้วนะ อยู่กลางไฟเวย์ไม่รู้ว่าใคร ระหว่างที่รอนักกีฬาเดินนะคะ กลับมาดูฝั่งหลุมจบที่หลุม 18 นะคะ หลุมนี้เป็นหลุมพา4แทนดีออฟนี่นะคะพิรภากลุ่ม Class B Girls นะคะ ซ้ายตายนะคะ ไปไม่ได้ซ้ายเป็นน้ำอย่างเดียวเลย พลาดขวาได้ไม่เป็นไร เป็นอีกหนึ่งหลุมปิดที่ยากนะคะ มีโอกาสเสียแต้มได้เลยหลุมนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้การแข่งขันในวันสุดท้ายเป็นผู้นำมาแล้วถ้าสกอร์ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากเนี่ยหลุมนี้มีโอกาสพลิกผันได้แน่นอน หลุมนี้ระยะ 391 หลานะคะขออภัยสำหรับรุ่นอายุ B Girls นะคะปลอดภัยไว้ก่อนค่ะลูกนี้ กลับมาดูพัดเบอร์ดี้ของทั้งคู่นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแรกของ Class B Boys ที่จะจบการแข่งขันในวันที่ 2 ก็ยังเหลือ18 หลุมให้เล่นนะคะในวันพรุ่งนี้อีก 1 วัน เพราะอย่าลืมว่า Class A Class B ก็จะเล่นการแข่งขัน3 วันนะคะ ส่วนรุ่น Class C จะเล่นเพียงแค่ 2 วันแรกเท่านั้น สำหรับ Class B นะครับ B Boy ตอนนี้ก็ผู้นำก็ตันติกรกลิ่นเพ็งนำค่อนข้างห่างพอสมควรเลยนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่อีเวนพาวันนี้นี่สกอร์ติดตัวแดงแล้วตี-1เหลืออีก2 หลุมให้เล่นเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะอยู่ทางด้านหลัง ตามมาด้วยสรัญญพงษ์หงส์อมตะนะคะในอันดับที่2ที่สกอร์12โอเวอร์พานะคะแล้วก็อันดับที่3ไตรธันวาทองสุขที่15โอเวอร์พาอันดับที่2อันดับที่3นี่สกอร์ไม่ห่างกันแต่อย่าลืมว่าต้องแข่งกันให้ได้ลำดับที่ดีกว่านะเพราะว่ามีผลกับคะแนนสะสมพัดเบอร์ดี้ของโปรดเกล้าลูกนี้สั้นไปหน่อยนะคะ
โอกาสสุดท้ายในการทำเบอร์ดี้ของวันนี้นะคะปองคุณไม่เลี้ยวบอกแล้วนะว่ากรีนยากจริงๆสำหรับวันนี้นะคะทั้งแพทและทีมงานทุกท่านก็จะอยู่กับท่านผู้ชมไปจนถึงจบการแข่งขันจนไปถึงจบพิธีการมอบรางวัลนะคะสำหรับคลาส 4ก็ปิดฉากด้วยพานะคะโปรดเกล้าเช่นเดียวกันกับพองคุณนะคะจบไปแล้วนะคลาส B-Boy กลุ่มแรก จบแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะระหว่างนี้เรากลับมาดูที่แฟร์เวย์หลุม 18 นี่ก็เป็นหลุมสุดท้ายนะของกลุ่ม B Girl เช่นกัน ตอนนี้คลาส B ก็ทยอยกันขึ้นจบขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะอยู่ท่านผู้ชมจนไปเห็นกลุ่มของคลาส C ชายและ C หญิง นั่นรอเพื่อนก็เล็งเผื่อขวาไว้ก่อนนะลูกสูงกว่าเท้าแล้วทางซ้ายเป็นอุปสรรคน้ำด้วยราฟบอกเลยว่าเหนียวหญ้าสูงนะก็คงจะต้องไปหวังพึ่งลูกสั้นก่อนทีช็อตมาดีมากนะคะลูกนี้พิรภาตอนนี้อยู่ในอันดับที่2ร่วมอยู่นะคะพิรภาร่วมกันกับลูอิสซูมาลอนกราฟที่6โอเวอร์พาลูอิสนี่อยู่ในกลุ่มทางด้านหลังตอนแรกเห็นลูกแครี่นี่ใจหายแวบ พอทางด้านซ้ายนี่หลุดไปอีกนิดนี่เป็นเขตอุปสรรคน้ำเลยถือว่าเล่นเข้ามาดีมากค่ะลูกนี้ได้มาพัดเบอร์ดี้จากระยะตรงนั้นโอ้โหลาย โชคดาวเกือบถึงนั่นแหละก้านเหล็กเลยทีเดียวความยากของหลุมนี้ไม่ใช่แค่ช็อตทีออฟนะคะแต่ว่าช็อตขึ้นกรีนด้วยเพราะว่าโดยเฉพาะสำหรับนักกีฬาหญิงนะเพราะว่ากรีนเนี่ยสโลปเทลงไปทางด้านหลังเพราะฉะนั้นขึ้นเหล็กยาวกันอยู่แล้วหลุมนี้ในช็อตที่2การที่จะให้ลูกตกแล้วมีสปินอยู่นี่ค่อนข้างยากก็จะเหมือนลูกของพิรภาที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะแครี่ดีแล้วแต่ก็จะกระดอนไปทางด้านหลังแต่ว่าถ้าตกทางด้านหน้าก็ค้างคืนกันก่อนเลย มันไม่กระเด้งเข้าไปแน่นอนเพราะว่าสภาพสนามค่อนข้างนุ่มนะคะยังไงก็ได้อย่าให้หลุดไปทางซ้ายเพราะทางซ้ายเป็นน้ำ เสียแต้มแน่นอนที่เห็นนักกีฬาใส่เรนโคเวอร์นะคะที่ถุงกอล์ฟไม่ใช่ว่าฝนตกนะคะแต่ว่าใส่เตรียมไว้เพราะว่าถ้าตกจะได้ไม่วุ่นวายนะต้องมานั่งใส่ต้องอะไรไหนๆก็ต้องแบกไปด้วยอยู่แล้วน้ำหนักเท่ากันกางออกมาคลุมเลยดีกว่าต้องมีการเคาะขยับกันนิดนึงกดไม่ติดหรือเปล่าแบตสำรองนี่ต้องมีเตรียมไว้นะบางทีเล่นไปนี่แบตหมดโอ้โหจบเลยทีเดียวฟีลลิ่งประมาณว่าเตรียมลูกกอล์ฟมาไม่พอนะประมาณนั้นเลยต้องดูว่าใครจะเล่นก่อนนะระยะใกล้ๆเคียงกันเลยดูว่าใครพร้อมก่อนน่าจะเป็นทางต่างคนต่างรอนะเราไม่ถูกเลยกรวันน่าจะเล่นก่อนนะคะ
เนี่ยมันไม่หยุดนะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสโลปลงมาทางด้านหลังแล้วลมก็ช่วยด้วยนะตามลมไม่ได้ช่วยให้ลูกหยุดนะช่วยให้ลูกมันกลิ้งไปข้างหน้ามากขึ้นเห็นเพื่อนตีแล้วนะคะชมพูนุชเข้ามามีโอกาสพัดเซฟพาตรงนั้นเลยนะโยนเข้ามาค่อนข้างดีนะชมพูนุชสำหรับรายการของ Day2 ทัวร์นะคะทุกๆรายการก็จะให้นักกีฬาเนี่ยเราจะเล่นในฟอร์แมตเดิมตลอดนะคะนั่นก็คือจะให้นักกีฬาลากหรือแบกถุงกอล์ฟเองนะคะทำทุกอย่างเองแล้วผู้ติดตามนะคะคนดูผู้ชมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองโค้ชนะคะที่ต้องการเดินตามดูนักกีฬาในช่วงแข่งขันเนี่ยไม่สามารถใช้รถกอล์ฟได้นะคะเราจะให้เดินสถานเดียวเลยทุกอย่างจะเป็นมาตรการเดียวกับการแข่งขันกอล์ฟอาชีพนะคะรวมไปถึงการประกาศผลการแข่งขันนะคะรอชีตนะคะรีซอลต่างๆจะมีทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะทุกอย่างนี้ก็เพื่อให้นักกีฬาที่มาเข้าร่วมในทัวร์นี้เนี่ยได้เรียนรู้ก่อนที่จะไปเล่นในรายการอาชีพจริงๆนะคะเตรียมตัวให้พร้อมอีกอย่างหนึ่งคือไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยนะคะให้ชินกับกล้องนักกีฬาบางท่านนี่ตีมาดีๆเห็นกล้องเท่านี้แหละโอ้โหไปแล้วสกอร์ไปแล้วนะคะนิดเดียวยอดเยี่ยมนะก่อนละวันลูกนี้ก็ได้มามีโอกาสพัดเบอร์ดี้คนเดียวในกลุ่มนะคะพิรภาแต่ว่าลูกนี้ให้น้ำหนักขาดพอสมควรเซฟพานะคะชมพูนุชโอ้โหไม่เลี้ยวใจยังคิดว่าเลี้ยวนะเพราะว่าน้ำหนักมันก็หมดที่หลุมแล้วสุดท้ายสุดมันน่าจะพลิกกลับเข้าไปลายขวาเมื่อสักครู่นี้มีไม่จริงนะแล้วมีจริงๆนี่น่าจะพลิกไปแล้วเห็นลายเพื่อนฝั่งตรงข้ามเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะหลอกหรือเปล่านะเพราะกรีนที่นี่เจ้าเล่ห์เหลือเกินเซฟพาไกลค่ะโอ้โหเสีย3 พัดในหลุมสุดท้ายนะคะปิดฉากด้วยโบกี้พีรภาจากตอนแรกที่เป็นที่2ร่วมกันอยู่นี่ตอนนี้สกอร์ตกลงมาที่7โอเวอร์พาร์นะคะอยู่ในอันดับที่3ร่วมทันทีเพราะว่าสกอร์ของลูอิสนะคะเพิ่งอัปเดตเข้ามาน่าจะได้เบอร์ดี้
เหลือไปเกิน5โอเวอร์พานะคะโบกี้หลุมนี้ก็ไม่เสียใจนะกรวันเพราะเมื่อกี้นี่พัดมาค่อนข้างไกลพอสมควรกลายเป็นว่าเรื่องราวของกลุ่มคลาส B Girls นี่เดี๋ยวต้องรอกลุ่มสุดท้ายนะดูกันอีกทีหนึ่งน่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับจากตอนแรกที่นี่เอริสานี่น่าจะทิ้งห่างหรืออย่างไรแต่ตอนนี้นี่คะแนนไม่ห่างกันแล้วนะคะนี่นะคะเอริสาเป็นผู้นำเดี่ยวอยู่ที่2โอเวอร์พานะคะในรุ่น B Girl และยังเป็นผู้นำในรุ่นของ Open Girl ด้วยใช่ค่ะ Open Girl ด้วยนะคะตอนนี้เริ่มสับสนแล้วพูดบรรยายดูลูกพุ่งออกไปดูดีทีเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะตรงนั้นเซฟโซนนะคะไม่พาก็โบกี้นะอยู่ในมือเป็นงานของผู้ตามนะที่จะต้องทำลูอิสไม่แน่ใจลายลูกตรงนั้นนี่เป็นยังไงพลาดไปทางด้านขวาลูอิสเข้าใจว่าลายตรงนั้นไม่น่าจะดีด้วยนะทั้งช็อตที่2ที่ตีมาแล้วก็ช็อตที่3คนหนึ่งนะนิชกมลสกอร์อยู่ที่7โอเวอร์พานะคะอยู่ในอันดับที่3ร่วมกันกับพิรภาที่เพิ่งตีจบไปแล้วเมื่อสักครู่น่าจะฝากไปทางด้านขวาเหมือนกันนะกลุ่มสุดท้ายของคลาส B หญิงนะก็กำลังจะจบการแข่งขันในวันที่2แล้วนะคะโดยที่ผู้นำเป็นเอริสาบินทจิตเน้นย้ำว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับเธอนะคะนิชกมลนี่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าหลุมสุดท้ายเธอจะเซฟพาได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเซฟพาได้นี่มีโอกาสที่จะได้ออกกลุ่มผู้นำในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าหลุดออกโบกี้เนี่ยนิชกมลจะไปออกในกลุ่มด้านหน้าแทนนะคะแล้วก็จะเป็นพิรภาที่จะออกกับผู้นำ